a, hih mun ah Topa aw, nangmah itna thute a za kik thei ding ko na tate hih zan hong kaikhawm a nangmah tungah lungdamna kong ko ngiat hi. Tuni a Topa aw, nangmah itnate kote sungah a thakin hong nosuaksak ngiat in. Aw Topa aw, palah nei lo Topa nangmah itna tuni in ah hong Topa nangmah itnate. Aw halleluiah, te na nungtate tungah nangmah itnate nangmah a thakin ah amaute hong telsak ngiat ta in. Nangmah ompihna tengin lungdam ung Topa. Nong ompihna dingte zong lungdam kong ko ngiat uh hi. Kha Siangtho nangmah hong makaih ngiat ta in. Jesu min suang thupha Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa hoihna hangin ah hun nuam khat i ngah kik man Topa minthanna ngah ta hen. Nitak a lungphian to zingsang a tho kik kim het lo hi ta leh, a nai a cin man a tho hi lo, a hun a cin man a tho hi lo, a appointment a pai hun man a tho hi lo. Topa nong piak man kitho hi man na lungdam hang, ci pen nuam hang. Dangtak nitak masa in zong Topa hehpihna tawh Pasian kammalte kician mahmah in ngai a, tutakin ah ngai kik ding hi hang, a hang in nakpi takin ah van le lei a maimang zong a maimang lo ding Pasian kammal hi. In, i pumpite lei a suak hi nangawn a, lei a suak thei lo Pasian kiangah hong tunpih ding Pasian kammal hi mawk hi. Amen. A zontak mahmah, inn i lote zong buaipih ding mah hi. Tuate pen den ciang si le hang, inn le lo kiangah hana pai cih bang i tum le manin ah, i sih takte i mawtawte kinusia ding, inn le lo kinusia ding, i nusiat loh ding, i manawh ding pen tuni a i ngaih ding Pasian thu hi mawk hi. In tua in nakpi takin ah i lungdam thu tong gen nuam ing. Siapa Siakap pen tunung bang Pasian in ah limtaka a kepna, a innkuan vua mawtaw tawh Ciau pangah mawtaw ziau thum bang kikhuk in, amau a innkuan vua li le nga mawtaw sungah om kiukiau pen khat bekbek a luvai zong lo. Mawtaw pen thum vei bang, nih vei thum vei bang a kilumlet ziahziah a om pen. Hih ci ngaihsut leng innkuan a om pen khat bek kitat kha le kilawm ahi. Ahi hang Topa lim takin a mite kem hi a cih pen Topa in kem mawk ahi. Ken tua zong a lamdang mahmah. A phawk hun un a teci pang ding ci gen nuam ing. Ken maw a phawk hun un a Pasian kepna Topa in ah, Pasian tate pen haksatna tuak lo ding ci lo, haksatna suak kem ding ci ngiungeu se hi. Haksatna suak kem ngiat ding hi. Note in ah tuipi na nawk uh ciangin ci ve, tuipi kong tonpih ding hi ci mawk hi. In ah lungdam hang in ah kong thum nop in ah, hih Mangkangte pen amau hih khawng a lai na suan, a na suan suante uh pen i hu inn sungah nek theih cih peuhmah nek ding amau a deih lo ahih manin ah, ngah in i naupangte zangtak bang moh khawng bang khawng inn sungah na tam sim in ah, hehpihna tawh naupangte in biakinn sungah nek theih nam peuhmah hong ken i luzang i nute na hehpihna tawh na sialsak un la, nek le dawn nam peuhmah tui sik lo tuang maw, amau in lai gelai ve. Tui bek dawn ding hi ci ngiungeu suang maw. Ei man na tui sik lo bang lian dawn dang hong puak ua le, hehpihna tawh i naupangte kepsiam ding cih kong thum nuam hang. Zing ciang Nipi ni hi na, zing ciang in ah nek khawm om ding hi. Tua tak ciangin ah, Maikal 14 le 15, Saturday le Sunday pen i pawlpite Georgia le New Mexico te nek khawm pia in ah va zin ding hi, cih kong gen nuam ing. In ah, tua hi in cin Pasian in ah thupha pia in a hoihna tawh tuam in, i theih leh kum khat in a tawm pen nih vei bang tua dan in ah gupkhiatna thu tawh kisai thusinna tentan crusade neih ding pen ka lunggulh hi. Bang hang hiam cih leh, i pawlpi mawtaw tunung a Bowling Green pai lai-a lampi ah puansia dan khat a om nimnim khat om in, tua i manawh kha le le sik lompi in kha in, puan deih taka mawtaw pei a bei lam, a nung lam pei hong kuih khahsak. Highway pi tungah mawtaw pei a kitam lian pen Pasian kepsak in, bangmah a sungate khat bek nuai cih zong lo a Topa'n kem. Tua pen a gei a mawtaw pei dan a khawng a vek a na leng kha ngai ciang a, tua teng pen i zang thei nawn lo ciang a, inn a koih khingkheng in a, tunung a workshop te kiang a i va lak teh, amau zong bawlsak bawlsak in ni thum khawng sawt in, tua teng tawh 1500 180 pei in, tun a thak bang leuleu. Mawtaw leitung nate nangawn zong pen themcik khat a kitahthelhna a siatna om teh workshop ah i puak tangtang buang mah bangin, hih leitung i kha nuntakna pen pumpi tawh om lai ahih manin ah, a sungah kha om mawk hang a, a pumpi in tuam kei lai ahih ciang a, hih pumpi pen khat veivei a kitahthelhna, a thanemna, a zawngkhalna, a tuamtuam pen om ding in, tua pen Jesu workshop ah i kithu zelzel kei leh zat thei lo a i om, a kiom thei ding nei mawk hi. Tua hi ciah crusade cih khawng, tentan cih khawng pen mawtaw bawl thak nading bek hi loin, mawtaw lui i zatsate nangawn zong a liamna, a siatna om leh workshop i thu bangin, tuni in ah, tu sung tengin ah, ei teng khempeuh pen Topa Jesu i workshop ah a kithu hi hang cih kong gen nuam ing. Ei i kitangsapna lamlam ah Topa in ah a workshop pan ah a dam sinsen sang ciahsak ding hi cih mate, a siangtho sang ciahsak ding hi cih kong gen nuam bangin ah, la dawng thum om maw? La dawng thum om. A kizom in a sam ni, a pai dang om luai man maw? Tua dawng khatna Sian Hoih le lawmte, dawng nihna ah Pa Kim Pute lawmte tengin khat hong sa dingin, tua tak ciang a tu nung a Pa Lam Pute in a kisa pen bel Nu Suan Lun in ngen kik cei manin maw? Request mawk ahih manin ah, tua pen amau na sak sawm lo a ki ngeungeu te. Hi pen Topa Jesu na sep nai mawk maw hiam ci. Sawm kik ahih manin ah, tua teng a kizom a, a sam bi pah le maw, a vai dang ci bang nawn lo. Tua ahih manin ah hehpihna tawh na sep takin a kuan pah zengzeng ding uh le. Let le sak tua papa nung e. Innkuan a kim diam cih mate hi la hi na. Noah bangin ah innkuanpihte mate Jesu sungah i kimpih nading tembaw sungah cih tuni na hong kipulak gupkhiatna tungtawnin ah ka thangahna na uh hi cih hong pulak nuam ing. Amen. sak sau bel lem kik man nawn kong in mate. Kha Siangtho ei hong sawl mah tawh i nu i paten i sanggam i u i nauten hong sawl het kei mah ta se leh Pasian in ama nasem dingin Kha Siangtho ei hong sawl ci. Tua la tawh Pasian in thanna nei lai nung ei. Tun zong khawl zong nuam zo nawn lo, gil zong pa zo nawn lo an ne, i mut cing zo nawn lo zanin khitui tawh. I maban a sem ding teng le, si tawh leisa kha mangthangte, kana aw in ka lung hong kuai, pai lo i tawh thei kei e. Pawlpi unau nu le pate, hong sawl le keimah ta se le, Kha Siangtho in nasem ding kei hong sawl. Amah hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna hi, ka mangthang khat zong um lo hi, Topa mai uh kei le. Topa aw na ka sepna, leitung letsongte ka tum lo, upuai muanhuai a biaktak lo, pa na hi. Bia hon lak ka tu lo ka bang, na kha khiatna sawltakte hi, a ni siangten kei hong ompih, tua in ka muanna hi. Pawlpi unau nu le pate, hong sawl le keimah ta se le, Kha Siangtho in nasem dingin kei hong sawl. Amah hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna hi, a mangthang khat zong um lo, Topa mai uh kei e. Ka lungmuan le muante le, kei ka zak aw nang cinte in, hong kuan hun kote hong mu in, cin kiko. A zen le i lo i te in, pa bang bul in a nunna pia, Topa mai-ah ngen ding nei kei, hong kipia hi ka na. Pawlpi unau nu le pate, hong sawl le keimah ta se le, Kha Siangtho in nasem dingin kei hong sawl. Amah hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna hi, a mangthang khat zong um lo hi, Topa mai uh kei e. Pawlpi unau nu le pate, hong sawl le keimah ta se le, Kha Siangtho in nasem dingin kei hong sawl. Amah hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna hi, a mangthang khat zong um lo hi, Topa mai uh kei e. A mangthang khat zong um lo hi, Topa mai uh kei e. Lungdam ei, Topa mai uh. Kician ei, mangmai ta le, Topa phatnate, lammanna ta lungdam hang. Pasian phatna ahi zongin, Pasian thugen ahi zongin, a kitah zozo a pai le li, leitung pen. Leitung pen a kikunkunna hi nawn loin. Tuma kum 5 lai-a Pastor khat hun hong zang ve mai ni pia ka cih leh, siate zang thei ding tampi om lo maw sia ci e, om mai. Ci na tu dong khat ve zong hun zang a ciang lo, kum nga pha ta hi. Kawl a maw tawh pen. Bang ci a tun pen kiphut hun hi ta. Tua ahih manin ah Topa dingin ah tua dena la kisakna tungtawn a, tua kei ko unau lakah numei lakah a lina ka unu pen 2008 kum April kha ni 6 ni a nusia hi. Zong gen khin ing in ah, April kha ni 6 ni a 2008 a nusia in ah, tua nusiat ma deuh ni 16 lian a kei dam mawh ve a khua ka ciah. Amah pen cancer hi in ah, hi lah gual bawk in ah, siavuanten kha 6 dam ding a a ciahsak pen, Pasian hehpihna tawh thungetna tawh kum 2 ciang dam to. Ahi hang a kum 2 takteh a si ding cih pen amah le amah zong tel sinsen ta. Tua leh tua khawng a pen a kikhawm zo lai thamtham. Tua leh khua va ciah in ah kikhop khawng bawl in, biakinn sung khawng a la sa in amah pen kapkap mai bang ci leh, hih biakinn sung kei sa vei ling nawn het lo ding a, kha khat zong kiling nawn het lo mawk ding, biakinn sung a ci ka tel mawk ci hi man maw. Biakinn sung kei kha khat zong ling nawn het lo ding hi mawk hi nga ci ka tel in ci amah thu kigen la kisak hi amah pen mawk na mun ah khitui luang a na kapkap hi mai. Pasian min tawh tak khut lamlam hi. A zing ciang a ko dam mawh ve teng ciah khuanawl ah amah nung khai in ah, tua pan a kei hong len sim in ah, ka nau aw, khaipi themkhat kong gen nop tong cin lam nawl lam pai. I kimuh kik ding uh hi. Tua ahih manin ah vaikhak khat hong nei nuam ing in, ka lungsim a, na na pulak kei in, na lungsim na van giksak kei in ci. Ka lung bang hiam ka cih ciangin ah, kei pen Topa nong hilh khin mawk in, kei sawt loin amah pen na ciah ding hi. Topa pen na ciah ding hi. Khualzin mun mahmah na hih manin, nang om loh kal khat peuh ah ahi lo khat ka hih ding ki-um hi. Ahi zongin kong thum nop khat ah, tu zawh kha khat sung peuhmah khual gamla na zin kei in. Tua sungin kei ka nuntakna Topa kiang ah ciah kha ding hi. Hong gen sinsen mawk. Tu zawh kha khat peuhmah koimah na zin kei in cin. Tua takte bang ci mawk hiam cin, ei unau numei giat pasal nih hangin i nu sung pana piang lian. Kei a upa penpen hi peuhmah lo in ah, a ngana, a lina hi ing in. Ahi zong kei pen Topa kiang a ciah masa ding suak ing. Sanggam teng khempeuh uh ngai mahmah ing. Ka pasal tawh kiten zo zong kum 20 pha ta in ah, numei nih le pasal nih ta nei ing in ah, tuate zong zi nei pasal nei om nai kei in, a nusia ding hi mawk ta ing. Tuate zong kizo ing. Sanggamte zong kong itna zong lian hi a, kizo ing. Ka pasal zong it ing, kizo ing. Ahi zongin ah, khut tawpna sang ding ka kithawi ciangin, ka lungsim sungah khit theih loh ding zah dong ka lungsim ah om nang ka om in. Tua in bang hiam cih leh, tu-in kei kum 45 pha ta in, kei tua pen 2008 kum in, kum 45 pha ta in ah, tuni dong khamangthang mat nadingin, gupkhiatna nasep nadingin, mi khat nuntakna hell pan vantung gam a pai nading pen ka hu tawh lah sem zo nai lo, ka neihsa tawh zong sem zo nai lo ka hih ciangin, mi khat bekbek Jesu kiang a tunpih loin, khutbuak a masuan dinga Jesu kiang ka va tun ding pen ka lungsim ah tua mahmah ka kizo kei hi. Tua ahih manin a lamdangin na ngaihsun kenla, sawt loin na u in hong nusia hi cih nong zak ciangin, a sun a zan nong delh to inla, kum 45 sunga khatvei zong ka sep zawh loh, ka hu tawh ka sep zawh loh, ka neihsa tawh ka sep zawh loh pen ka luang zang inla, lungdamna thu na tangko inla, khamangthang khat le nih beek in ka luang tungah Jesu na zuan ta hen ci vaikhakna kilian mawk in. Tua hi takte kikhen hi ung. Unau thu kivaikhakna lakah tua pen tuni dong a van bik mahmah khat ka ngaihsut hi. Tua panin ah kha khat le lang, ni 16 hong sawt lian ciangin April kha ni 6 ni-in ah hong nusia cih nitak nai uh ken ah phone reset teh na na vui kei un, kamciam khat nei ung in. Tua kamciam kizo lopi in amah luang hantang lo ding hi ka ci a. Pawlpi upate siate nong na ngak dimdem in ah, Tua zong a zing ciang zingsang nai 5 in ah Lentu pah in ah motorcycle tawh tua laitak ka u kiangah, "U aw, na cih bang lian in ah na lunggulhna bangin a sem ding ta ngei. Na nasep zawh loh, na dam sungah na sep zawh loh teng tu na luangin sem ta hen aw leh, nang hangin na luang tawh khamangthang Jesu kiangah ton dih ta aw leh," ci-in ah kipulakna bang ama luang tawh tangah nei nute, ni thum sung lungdamna thu tangko in ah, mi bangzah hiam khat in kisik in, kikhel in, Jesu in pan lung pan sang in ah, tu tang mi hiam nusia in, pianthakna, gupkhiatna ngahna om nei pen, tuni dong a ka u nusiatna tungtang ngaihsut sim in ah, ka lungsim ah kiheh zawhna pen tua hi. Tuni in ah thupi penpen, Pasian itna i tel ding mah thupi penpen hi. Jesu itna laigil i tel ding mah thupi penpen hi. A diakin ah tuni in ah siapa siakap bang, Pasian nasem bel leitung mi tampi tak om hi. Pasian thugen zong tampi tak om hi. Gupkhiatna thugen zong tampi tak om hi. Ahi hang a nuntakna uh i et ciang a gah nek ding om lo zong Pasian thugen om thei veve. Ahi hang siakapte pawl bang a nuntakna limlim uh pen gah nek ding a om ngiat nuntakna ahih manin, hihte tung panin Jesu itna tel lehang i nuntakna sia ngei lo ding hi. I pianthak nading mi limlimte khawng zong a nuntakna a kiciante thupi hi. Tua ahih manin mi khat i thugen in piangthakin a maikalte, i thugen, i siapa pen zu na dawn kik mawk leh ei nuntakna limci thei lo hi. Tua ahih manin mi ginate tung pan Pasian itna thu i tel sinsen thupi hi. Tua pen i nuntakna tawh a limci, khaici gina i cih tuate hi. Tua ahih manin ah datsi sungah tui, i mawtaw datsi bung sungah tui teng kha sumsuk leu cin na mawtaw den teng khawl lian ding hi. Bang hiam cih leh a siang a ning kil thei lo. Tua bang mah in ah Pasian itna thu pen a laigil taktak a mu mite i nuntakna pan a kha thusit i ngah zawh ding thupi ka sa hi. Tua pen tuni in ah Pasian kammal pulak siakap i nuntakna pen a beisa kum 20 a sim ka hih manin, Topa itna sungah a laigil, Pasian itna laigil a mu mite ahih manin, hihte tung panin Pasian thupha i sungtang pen i hampha hi cih tua ka gen hi. Nak le lungdam hang in ah zing ciang i kikhop ngeina nai khat hi maw, Bible study om ding. In tua hi cin ah, tua tak ciangin gentehna bangin tui kiphum nuam khawng, ahih kei leh tua bang khentatna nei om leh zong i gen in, zing ciang ahi zongin, a hun hong khat tua ahi zongin i vaihawm thei ding. Gentehna in ah zing ciang bang kiphum nuam ing cih lunggulhna nei om leh kithei khol lehang zingsang kikhop ma-in hong kiphum thei hi cih maw. A hiangte pen ei mimal i khentatna ahih manin kuamah kia na sawl hi lo a, i lungsim ah Topa lawmna dan a kigamta hi cih tua gen nuam ing. In a zenzen in Lai Siangtho in ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un cin Jesu in a vaikhak ahih mah bangin ah, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui kiphum nai lo kha khawng mi om leh tuate pen bel a kiphum kik thei. Tuate pianthak ma tui kiphumte pen tui kuang a kisil a bang ahih manin ah tuate pen tui kiphum in kiciamteh lo hi. Tua ahih manin ah gentehna pianthak ma bang a kiphum khai, na kiphum laitak khawng a pianthak tiltel lo bang na om kha uh leh zong tuate pen na zahzah khat na khentat nak leh tuate pawl zong kivaihawm kik thei bang leh pianthak lo pen tui kiphumte pen a kisil a bang hi cih tua zong gen nuam hi. A khiatna peuhmah a om vet lo hi cih maw. Lai Siangtho zong sawl tawh a kisaina om vet lo hi cih tua zong gen nuam hi ing. Tu in ah Pasian kammal siapa siakap khut beng dong mawk ni. Hello. Kha le tuni tak nitak nihna hun pha ngahsak i biak Topa in minthanna tang ta hen. Tuni tak ang pai khempeuh Jesu min in na khuk tak lam ung len ing ei. Shalom. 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 Kibeng ziahziah dih ni, na kibeng ziahziah dih. Shalom nopna thupha Topa'n thupha. Shalom nopna thupha Topa'n pia ta hen. Kibeng ziahziah dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni takin ah nang hoihna, nang siamna, nang kikepzawhna hang hi lo, i Pasian hong itna le i Pasian hong kepna tawh tuni takin ah hih lai mun a ding thei i hi hi. Halleluiah. Biakinn pai nuam mahmah napi a tung zo lo mi tampi tak om hi. Hun ngah napi a tung thei lo zong mi tampi tak om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah cidamna le hun pha ngahsak i biak Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Kha le Topa kammal zan a i gen bang maw, themkhat zom ni in ah. Zan nitak kihel thei lo te hehpihna tawh na khut hong lam sin vua le. Zan nitak kihel thei lo khat, nih, thum, li, nga, guk. Hei, lungdam ei le. Kha le, khu masa i zan nitak a pen themcik khat en ni aw. Mihingte pen gamsiatna i bawl man, ahih kei leh bang khat peuhpeuh i hih man a, mawh i hi a, ahih kei leh a mawh limlim i hi a le. Koi lai pan a mawhna hong kipan? Lucifer khanna, tua pan Adam le Eva tung pan. Adam le Eva mawhna pen kua tungah hong tung? Mi khempeuh tungah hong tung. Ahi na, nang sep man, nang bawl man hi peuhmah lo. Nang sep lo, nang bawl lo hi ta leh na suah a kipan mawh nei i hi hi ci khatna maw. Mawhna dangte bang teng om lai ta, mawhna nam zan a i gente. Nam bangzah hi ta zan a i gen? Nam sagih. Khatna, pianpih mawhna, luahsung mawhna maw. Nihna, lungsim mawhna, i lungsim tawh kimawh maw. Tua ciangin a thumna, gamtat khiatna mawhna. Lina, kampau mawhna. Ngana, sep lo mawhna. Gukna, thei lo mawhna. Sagihna, up lo mawhna. Ahi na, mawhna tua lo pen a namin a nengneng in en leng tampi tak om kha ding hi. Tua teng tawh mihingte kimawh a, mawh cih ciang bek hi lo in a, mawhna thaman bang hi ta? Sihna maw. Sihna nam bangzah om? Nam nih hi lo maw, zan a i cih pen? Nam thum maw. Khatna bang hi ta? Pumpi sihna. Nihna, kha sihna. Tawntung sihna. Pumpi sihna i cih pen bang theihsa maw? I pumpi a si. Kha sihna i cih pen bang hi ta? Pasian tawh kizom lo nuntakna ahi na. Tawntung sihna i cih pen koi lai ah? Hell i cih pen a vot maw, a sa? Ahi na. Tua khawngah kisep ding bel kisin lo ding ci lang maw. Hell khuk sungah kisep ding pen hanciam lo ding ahi na. Mawh nei le mawh nei kihon thei maw, kihon thei lo? Kihon thei lo. Ahi na, kihon thei lo. Tua ahih manin ei le ei kihon thei lo i hih manin ah, a tomin ah, i hun tom maih teh maw, a nitak a hial nuam i teh. A i hun tom maih teh na, a tom a gen ding zong i theihsa mang hi le lai teh maw. Tua ahih manin ah, mihing le mihing kihon thei lo, ei le ei kihon thei lo. Tua bek hi loin, mawh hi hong kici bek hi lo, thaman hong kipia mawhna dan piakna. Tua ciang bek hi loin guai, mawhna hong tun zawh ciang mihingte pen Pasian muhna ah bangmah mah man lo hi ci mawk hi. Ei hoih kisa mahmah, hi kisak mahmah, Pasian in mawh nei i hih laitakin bangmah mah hong mu lo hi cih pen i kitel ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah mawh neite pen Pasian in ah mawh nei hih laitakin bang ci ta? Galte hi ci mawk hi. Galte, Pasian gal ki mawk. Bang hangah Pasian gal ki hiam cih leh tua mawhna hangin ei hong it napi-in i sunga om mawhna pen Pasian in mudah ahih manin ei pen Pasian galte kisuak. Tua bek hi loin ah i gamtatna hoih penpen nangawn zong puan nim tawh kibang hi ci, Isaiah lian 64 a neu 6na a maw. Puan nim tawh kibang lai veve hi ci mawk ahi ve. Tua pen i gamtatna hoih penpen hi lai. Bang hang hiam cih leh mawh nei i hih cianga i hoihna penpen zong puan nim. Tua bek hi lo, dawimangpa tate hong kici lai. Aina, mi nimte, mi kihhuaite hong kici lai. Tua bek hi lo, bangmah a man lo, tangtel, lungno a bangte hi uh teh ci lai hi. Aina, Pasian in ah ei bel hi kisak mahmah hang, lian i kisak mahmah, nei i kisak mahmah, pil i kisak mahmah hangin Pasian muhna ah mawhna hangin eite pen bangmah mah a man lote hi hang ci i kitel ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin laphuakte in bangmah man lo tangtel bang lel i nunna cihcih maw. Pasian in tangtel bang lel ah hong mu. Tunin bangmah a man lo nuntakna, nang le nang zong kihon thei lo, leitungah hong hon ding a om loh laitakin ah, eite hotkhiat nadingin ah lametna a om het loh laitakin, koi lai panin ah hotkhiatna hong pai ci ei ta? Koi lai panin hong pai? Hotkhiat nading lampi koi lai panin hong pai ta? Pasian kiang bek panin hong pai hi. Tua ahih manin Jonah a lian 2 a neu 9-na, hotkhiatna in Topa a hi. Aina, Topa kiang bek panin hong pai hi mawk hi. Halleluiah. Khaleh Pasian in ah kua hong sawl ei ta, tua hotkhiatna sem dingin ah? Kua hong sawl? A tapa Jesu, a tapa 10 a neihna lakah sawma khat hong pia hi. A cina? Ci lo, aina. Bangzah lakah ci ei ta? Khat a neih lakah a bup a hong pia hi mawk hi. Leitung mite hong itna lak maw, lak lo? Lak. Na tapa Pasian nasem dingin na ap ding zong haksa sa tam hi. Tunte Pasian hehpihna tawh Pasian nasemte zong Topan lamto in ah, mite in Pasian nasemna nuamsa. Nidangin Pasian nasem ding peuhmah kuaman phal lo. Tua cih thanah a zi ding mahmah zong Pasian nasemte zi ding mi ut lo. Gensiat le khut pham ni ding ci mawk ei. Maw, last tua ei mite khat bang pen Pasian nasemte khat in dong in ah, bang ci se hiam cih leh, tua antang a kigawm khawm khut pham ni ding ut keng ci mawk. Ama muh pen Pasian nasemte pen i khut pham teng pian tua tawh nungta hi mawk ei ciang a maw. Tua bek mu mawk ei. Aina. A yang Pasian in ah tu in ah bang ci ei ta? A tapa neihsun pen kua ding a hong paisak? Eite mawh nei mite a ding. Mi hoihte a ding a hong paisak hi leh pen phamawh lo aina. Mi mawh lo, sorry, mi mawhte a ding, mi dik ahi lo mawhna khelhna tawh kidim mite a ding a, amaute tang a, a thugen ding a hong sawl bek hi lo aina. A nuntakna tawh a tankhia ngiat dingin ah Pasian in ah eite a dingin lampi hong honsak a, a tapa Jesu leitungah hong paisak hi. Tua Jesu khat bek khut beng a pia pahtawi ziahziah ding hi. Halleluiah. Eite hotkhiat nading lampi koi lai pan hong pai? Pasian kiang pan. Kua hong sawl? Jesu. Aina, a tapa Jesu. Vantung kumpi tokhom tuamte nusia in leitungah hong pai a, leitungah hong pai ciangin ah koi lai khua mihing gentehna in ah miksi khat pen thu i gen nop a leh miksi khat pen hih lamah tui om, tua lamah amah pai teitei, hih lam pai ken na cici a, na khak khak hang amah damdam a paipai na hua lamah na tung kik teitei. Bang hang? Bang hang hi ta? Bang hang a thu mang lo? Bang hang a hih miksi in thu mang lo? Tel lo hi mawk ei ve, pau thei lo ei. Nang pau thei lo hi mawk ei ciang a maw. Tua ahih manin miksi khat thu na hilh nop a leh miksi na suah kul hi mawk ei ve. Aina, miksi a i suah ciang a i gen ciang a tel pan ding hi mawk ei ve. Tua mah bangin Pasian in ah kamsangte hong sawl ta leh kamsangte thu kingai lo. Aina, a tawpna ah ama tapa mahmah pen hong paisuk dingin mi amah kha hi maw, Pasian cih pen kha hi pen maw. Hong pai in ah tua bangah thu hong gen leh in tel tuan lo ding hi manin maw. Mihing bangah eite mah bangah hong piang in ah mi mah tawh kibang in ah maitang kimu in ah eite tungah thu hong gen hi. Koi lai khua suak ci pak hi. A thei kha i om na. Koi lai e? Jerusalem maw. Hei, tua zong thupi ei. I Topa Jesu koi tak a suak ci pak ahi, leitung a suahna khua? Oh, hi mai, hi mai. Jerusalem bekbek a bel na sen ta dang a kikim biang kei ciang maw. A yang suahna pen Bethlehem khua ci maw. Aina, Bethlehem khua ah suak a. Kua inn ah, hotel ah maw, ahih kei leh kua inn a suak ci, ta koi lai mun a suak ci, a suahna mun? Bawngkuang sung, bawngkuang sung maw, bawngbuk sung? Bawngbuk maw, bawngkuang? Hei. Bawngkuang sungah suak khe leu ci bang hi lo in maw, a buk sungah suak. Aina, a buk sungah suak khit cianga bawngkuang sungah kisial ci a hi. Aina, en bel a bawngkuang sungah suak khe leu pah ding na a tuak khai. Aina, a buk sungah suak in a kuang sungah kisial. Aina, leitungah kum bangzah nungta ci a, ta tua i Topa Jesu pen kum 33. Thei mahmah hang ei. A si zawh ni bangzah ciang thokik? Ni thum. Thei lua. Ni bangzah ciang van kah? A thawhkik zawh ni bangzah ciang van kah? A ni tam pian zaw deuh ai ciang tua pen tel. Dena ni thum pen bel tel bai deuh ai ciang maw. Ni bangzah, ni 50 maw, ni 35 maw? Ni bangzah? Sabia. Lamnote khawng amah khualzin zin ai ciang a thei zaw deuh ai maw. Ni 40 khit ciangin van kah. Van a kah zawh ni bangzah ciang Kha Siangtho hong kum ei ta? Ni 50. A thawhkik zawh ni 50. Van a kah zawh. Van a kah pen ni 40 ai na. 50 lakah 40 dawh. Kician na. Tua pen bo tu ta ci pak ni kha le guai. Jesu in ah, i Topa Jesu in ah, leitungah kum 33 nungta a, a tomin ah tua hun sungah a nasep in ah, zan a i gen, i whiteboard pen ken koi tengah, sorry, sorry. Zan a i gen pen hiah, a lim suai kik pak ding e. Vantung pen thuap thum pha hi ci mawk ei ve, Lai Siangtho in maw. Thuap khatna pen vasate lenna maw, vanleng khawng lenna. Thuap nihna pen ni le kha aksite omna hi ci. Thuap thumna pen Pasian omna hi ci maw. Paul in vantung thuap thumna dongah Topa in paipih to a ci maw, mangmuhna. Kha le, i Topa Jesu leitungah mi bangin ah hong piang ci pak ni ei hiah. Tua khit tak ciangin ah, amah a nuntakna leitungah hong paina pen bang hanga bang hih dinga hong pai ci hi Jesu pen? Kuate tan ding ci ta? Mawhneite. Mawhnei ci kuate ta? Leitung mite. Leitung mi ci eite. Hi lai lai sa. Ai na. Tua ahih manin zan a i gen, mawhnei mi khempeuh mawh ci ahih manin ah, mawhna ka nei kei hi na ci a leh, Jesu hong paina pen nang tawh kisai lo hi mawk. Ai na, a mawhte mah a tankhia ding le a zong ding, a honkhia ding a hong pai hi ci. Zan a i gen i lamtawp pen tawntung sihna hell ahih manin ah, mawhna thaman sihna. Bang hanga hell pai ding ei ta? Mawhna hanga pai ding ei na. Tun tua mawhnei mite hih lai panin ah a honkhia thei ding mi kuamah om lo ahih manin Jesu in vantung panin ah Tapa Jesu in ah leitungah a tomin ah i Topa Jesu mi bangin ah hong piangsak hi. Ai na. Jesu hong pai in ah a tomin ah hih lai munah tung ding leitung mite a tun ma un, a tun khit teh hi lo ai na. Ai na, a tun ma un ah leitung mite mawhna hanga hih hell a tung dingte a tun ma un ah a gumkhia dingah hong pai a, kum 30 le kum 3 a nuntak hun sungin ah kum 3 sung nasia takin ah thu hong gen a, a tua thugen pen hih lai pana na suahtak nading, hell tung nawn loin ah vantung na tun nading a lampi hong hilh hi. Aina, tua a lampite pen a tomin ah bang hiam cih leh, Johan a lian 14 a neu 6na bang hi ta, Johan a lian 14 a neu 6na bang. Keimah in lampi ka hi a, keimah lampi ka hi hi, nuntakna zong ka hi hi, thuman thutak zong ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah vantungah ka Pa kiang tung thei lo ding hi. Aina, tua ahih manin vantung i tun nading tawntung sihna hell pan suakta bek hi loin vantung i tun nading pen kua lampi tot ding ci hiam cih leh Jesu vaikhak pen amah lampi a tawi ding hi ci. Leitungah Pasian a kici hiam, milim bia tuamtuamte in Pasian hi pen Pasian hi a ci pen tampi tak om hi. Ahi a, Pasian dangte khempeuh in vantung tun nading hong tunpih thei lo a, leitungah i thupha ngah nading bel hong vaihawmsak thei kha ding hi. Aina, ahi hang vantung tun nading peuhmah pen hong vaihawmsak thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh amah pen vantung pan hong pai hi lo hi, tua Pasian i cihte maw. Aina, pawlkhatte mihingte in bawlbawl in Pasian a nei in ah biak mai a kum aina. I Pasian pen vantung pan hong pai pa hi. Aina, tua ahih manin ah keimah in lampi ka hi, keimah hong suang loin kuamah in ah Pa kiang tung thei lo ding hi. Tua ahih manin vantung i tun nading pen Jesu lo lampi dang om lo hi cih tuni in ah i tel ding thupi hi. Halleluiah. Pawlkhat in ah Tapidaw Khristian ten zong Jesu ci-in ah lampi tuam khat, Muslim ten zong lampi tuam khat, Buddhist ten zong lampi tuam khat. Eima lampi tek tawh a kitung ding hi ci mawkmawk hi. Lai Siangtho siam pawlkhat in amah tua dan a upna pen maw, tua dan a upna zai lo liangin Jesu lo tawh zong a kitung ding a gen dong pawlkhat om thei maw. A yang Jesu mahmah in, keimah in lampi ka hi hi, kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi ci ahih manin ah, tunin tua Jesu lampi ah i tot ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua Jesu in ah leitungah i lampi ding hong hilh a, bangci tun ding ci a hong hilh hiam cih leh dente en ding maw. Hong hilh teng tawh amah vantung kahsan ziau ahi dia. Amah hong hilh in hong hilh khit ciang vantung paisan ahi na. Hi maw hi lo? Hi lo. A thu hong genin, hong gen bek tawh hong nusia loin, a pumpi a nuntakna bup mahmah, migilote kithahna singlamteh tungah kikhai in ah, eite hong tankhia in, hong honkhia in, tua khit tak ciangin ah vantungah a kah pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian tuamtuamte in mihingte pen vantung tun hi ci-in upna nei tuamtuam tampi tak om hi. Ahi hang a nuntakna bup ama mite adinga pia a, a si Pasian khat zong om lo hi a dang. Mihingte in Pasian a cihte maw? Aina, a mite adinga a si ngam pen Jesu Pasian bek om hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua si ngam Jesu Pasian tung lampi bek mah i tot ding hi cih pen thu masa pulak nuam hi hang. Kha leh tua Jesu in ah eite pen hotkhiatna bangci bangin hong sem hiam cih leh, a tomin ah, a saupi in gen kei ni maw, a tomin ah gen ni in ah, khatna ah, hell i pai nading pen bang hanga muhdah betsat man hi lo in ah, i tungah i sungah mawhna om ahih manin ah, tua mawhna hanga tung ding i hih manin, Jesu hong hotkhiat dan khatna pen i mawhna khempeuh hong lakkhiatsak in, aman a lu tungah pua in, eima mawhna aman ei tung pan hong lakkhiatsakna tawh hong honkhia hi. Halleluiah. Jesu hotkhiat dan mawhna lakkhiatsak. Maw. Mawhna lakkhiatsak ci-in ah Topa Jesu i nasepnate pen Lai Siangtho Thuciam Lui sungate siksana tua tungtawnin ah man na sem to hi. Thuciam Lui sungah biakpiakna i cihte pen Jesu nasep nadinga a lim na na kigen khol a, a taktak pen Jesu in hong sem hi. Tua hong sepna pen Siampi Laibu a lian 16 a neu 21na. Hehpihna tawh hih sim peuhmah dih ni maw? Isaiah 53 a neu 5 pan 6. Johan a lian 1 a neu 29. Hei, hehpihna tawh khan simsak dih vo. Korin nihna a lian 5 neu 21. Siampi Laibu a lian 16, neu 21. Aaron in kelhing lu tungah khut khengelna in Israel mite mawhna, amau kipalsatna le amau khialhnate khempeuh kel tungah tuna ding hi. Amah in kel lu tungah tuate suanin a paikhiat kei dingin a kithawi mipa tawh sehnel mah sawm ding hi. Lungdam ei le. Kha le, tua pen i tel nop dingin ah a lim tawh lak dih ni, khangnote maw? No kiang pai pak sim maw le. No kiang pai pak dih bo kia. Amah lim pian tawh lak leng tel bai a maw? Na min bai ta. Kim Kha. Na min pai maw? Na min bai. Muan Ding. Kim Khai le Muan Ding maw? Kha le, na ngai pak bo le nen bo le lai a. Kim Khai in ah mawhna bawl ahih manin, hih laitak a i gen Lai Siangtho hi, hih Lai Siangtho gen maw? Amah pen mawh nei ahih manin ah a kithat ding hi. Ahi zongin ah a kithah loh nadingin ah a mawhnate a mai nadingin siampi Aaron kiangah biakpiakna a piak ding kisam hi. Biakpiakna pia leh amah pen a mawhna pan mai thei hi. Tua ahih manin a mawhna a mai nadingin kei Aaron ci pak ni maw, kei kiangah, siampipa kiangah kel ci pak ni maw, a tom in ah. Sambang kong ciu ciu. Kel hing hong paipih ding a ci hi maw. Siampipa kiangah kel hing paipih ding a, tua kel hing lu tungah themcik khat maw, minute 1, minute 2, hih dan khat in ah, action hi maw, kai te maw. Tuni-ah Kim Khai mawhna mai nadingin kel hing lu tungah siampipa Aaron in a khut nga ding a, ahi na. Kim Khai mawh neipa i mawhna khempeuh pulak ding hi ci maw, kai te. Ahi na. Kei siampi Aaron, Topa Pasian aw, na tapa Kim Khai in, nu le pa thuman lohna, a sim a tham a gamtatna, sim tham a gamtatna, lawm ngaih simna, nek le dawn dawn theih tuamtuamte sim dawn theihna, nu le pa sumbawm ahih kei leh kat khawng zat sim ziauziauna, a nam tuamtuam ci bang nei maw? Tua mawhna khempeuh pen pulak ding a, kel hing lu tungah khut nga ding hi. Ahi na. Tun kel hing lu tungah khut nga ahih ciang a, Kim Khai mawhna teng koi laitak a om ei ta? Kel tungah, a lu tungah kisuan hi ta uh. Hih kisuan in a, hih a kisot khit ciang a hehpihna ding to. Tun hih kel pen sehnel gamgam lapi pekah hih kel in tua mipa mawhna khempeuh puakhia hi ci mawk hi. Ua dong va pai in la, tua khit ciang na ning na hita na tu thei ding maw? A pua hi ta hi ve tu. Hei, lungdam ei, tun pai na tu nan tu. Tun a Kim Khai mawhna teng ama tungah om lai maw, om nawn lo? Kua tungah om? Kel lu tungah om. Kel in gamlapi tekah pakah puakhia khin ta ahi na. Puakhia. Tua pen Jesu in ah leitung hong pai ciangin ah siampi laibu sungah tanglai-a biakpiakna lim la-in ah hong pai in nang sem a. Jesu hong pai ciangin ah tuiphumpa Johan in, Johan a lian 1 a neu 29-na ah, En un, leitung mawhna a puakhia ding Pasian Tuuno ci hi. Halleluiah. Tunin tua Jesu hong pai in ah nang le kei mawhna teng khempeuh kua tungah suan ci ta Pasian in ah? Jesu lutung den ah, keel lutungah kisot banga Jesu lutungah i mawhna khempeuh suan ta hi. Halleluiah. Isaiah 53:5 le 6na ah, eite tuu bangin lam i khial a, eima san ciat ah i pai hi. Ahi na. Ahi zongin ci ve, amah pen a cin Jesu hong pai nading pen kamsang Isaiah in ah na na genkhol a maw? Amah pen eite hangin ah kisat nimin, ama liamma hangin ah eite in damna i ngah hi. Eite mawhna khempeuh Pasian in ama lutungah suan a ci sese hi. Hih tungah sim leng maw? Isaiah Jesu suak nai lo, Jesu nasep zia ding teng pen Pasian in a kamsang Isaiah tung pan na genkhol hi. Tua ahih manin i mawhna teng khempeuh pen Jesu lutungah kisuan ahih manin ah Jesu in ah ei mawhna khempeuh hong lakkhiatsak hi. Halleluiah. Halleluiah. I mawhna khempeuh bang ci ta? Lakkhia. Hi na tawi pak aw, ya na lam to pak aw. En den din en den ya. Gentehna tuni pen mawhna ahi ve mite. Hell i pai nading mawhna taka hell i pai nading mawhna ahi ve hi pen. Tun Jesu Pasian in ah, Jesu in ah i mawhna khempeuh hong lakkhiatsak hi ci leh kua tungah mei ta tun? Hih mawhna hell tun nading mawhna pen kua tungah om? Jesu tungah om ta a. Mite tungah om lai maw, om nawn lo? Mawh nei hi napi-in hell tun nading mawhna pen Jesu in i mawhna khempeuh hong lakkhiatsak in ama lu tungah kisuan hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah aman singlamteh tungah tuni a singlamteh tungah i Topa Jesu a sih laitakin ah i mawhna khempeuh aman puan ama lu tungah kisuan in ah Calvary mual lam zuanin singlamteh pua. Nang le kei mawhna khempeuh pua in tuk zelin Lai Siangtho sim nan laibu ka sim khakna khat ah 14 vei tuk hi ci voi Topa Jesu pen singlamteh pua. A tuk ciang hehpih mahmah cih bang hi lo, kisa kiphong, puasak teitei. Bang hang, nang le kei mawhna khempeuh ama lu tungah kisuan ahih ciangin tua singlamteh aman a puak kul ta hi. Halleluiah. I mawhna khempeuh a puakna pen koi tengah hong kilang lian hiam cih leh singlamteh tungah i Topa Jesu a sih ding ciang Pasian in nidang in ah tui kiphumna munah, na lamdang bawlna munah Jesu ompih den ahi ve a Pa Pasian in maw. Ahi na, ahi zongin ah singlamteh tungah hong kikhai ciangin ah Pasian in ah taisan hi. Bang hang taisan hi ding? Haksatna tuah ciangin a honkhia lo a metaw. Ei bang hi leng vantung galkapte tampi sawl ding a tua a that ding teng vik mang ding lo. Bang hang a taisan Jesu, Pasian in ah Jesu pen. Jesu pen nang le kei mawhna aman Pasian in ama tungah koih suan. Jesu mahmah in i mawhna khempeuh hong lakkhiatsak ta ahih manin, amah mawh nei hi ta ahih manin ah, Pasian pen a siangtho ahih manin, a siangtho Pasian le mawh neite omkhawm thei nawn lo. Tua mana Pasian in zong ompih thei nawn lo ahih manin taisan ta hi. Halleluiah. Ciamnuihna i gengen maw, Sia Zel Khuazuan pai lo ia ia, i kikhawm man lo ci o nunga. Hia Sia Khai na va dawn ke maw, a va buaipih ke ci nei. Sia Zel Khuazuan Zangkong a siate khat ci bang nei maw. Tua pen a kiciamnuihna i sak le hi takpi mai tuang maw. Nau min kiap in a nu ta bek in a, a thu taktak a bel a pan taisan dan, a pa a kikhen dan hi tuang maw. Tua hi ciang a man a kituak mahmah ding ciang Lai Siangtho sim in, Jesu in singlamteh tung pan, Pa aw, Pa aw, bang ding a hong taisan na hiam, ci Lai Siangtho sim lian hi ci maw. Tua sim in min pen lemsa vet lo e, upaten zong pen nui ke, ci mi pen nui ke. Tua ciang a kihop khit ciang a, Sia, tua i Lai Siangtho sim pen nau min ap na mah maw, ci le. Lai Siangtho pen na khempeuh tawh kituak ci thei lo maw, ci le. Tua bek hi lo. A man ngel ve le a pan haisan ve le. Ai na. Ai na. Bang hang a Pasian in a taisan hiam cih leh mite mawhna teng Jesu tungah kisuan ta ahih manin mawh nei lo khat pen mawh nei suak ta ahih manin Pasian tawh omkhawm thei nawn lo hi. A pan a taisanna pen Jesu in i mawhna teng hong puaksakna pen kilang mahmah ci pai. Korin nihna a lian 5 a neu 21na ah eite Pasian tawh kipawlin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Jesu pen eite tang dingin mawh nei a suaksak hi ci muk mek ei. Halleluiah. Khatvei ngat na ngai lai ding uh tua pen mawhna an eite mi, Pasian tawh kipawlin midik i suah theih nading maw? Pasian tawh kipawla midik i suah theih nadingin mawhna a nei het lo Jesu pen eite tang dingin mawh nei mi a suaksak hi. Ei mawhna teng Jesu tungah kisuan ta ahih manin mawhna a nei lo Jesu pen bang ei hangin i mawhna pua ahih manin amah pen bang hi ta? Mawh nei suak ta. Ai na. Tua ahih manin ah Jesu pen mawhna thaman bang hi pak ei ta? Hell hi na, sihna ai na. Mawhna thaman pen sihna. Tun Jesu pen mawhna a nei het lo hi napi in bang hanga singlamteh tungah si in Pasian tapa hi ven, si loin zong bang hanga gum thei lo hiam? Ai na. Si loin zong kigum thei lo ding ai ve. Ahi hang mawhna thaman sihna thu Pasian in pia khin ta ahih manin nang le kei mawhna a puak manin amah pen mawh nei lopi mawh neite tang dinga singlamteh tungah hong si ahi hi. Halleluiah. Bang hanga Jesu si ei ta? Mawhna thaman sihna, i mawhna khempeuh a man pua ta, amah mawh nei hi ta ai na. Tua manin hell a leitung mi khempeuh i sih tang dingin singlamteh tungah Jesu hong si ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua Jesu sihna pen Pasian in ah mi khempeuh mawhna hanga hell a tung ding khempeuh pen tua khempeuhte sih tang dingin Pasian in hong simsak ta hi. Nang sih kul lo a nang tanga Jesu sihna pen nang sihna bangmah in hong sansak ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei pen hih laitakah sih kul lai maw, kul nawn lo? Kul nawn lo. Ai na. Na leiba mi khat in hong piaksak a leh lungdam tak ei ci-in lungdam ko pah leh te a man hi ziau hi ve maw? Nang a ma hi ta. Mi khat in hong piaksak in um zo kei ve maw, ka leiba tam mahmah. Kitanauna la om lo. Ka behte uh la hi lo maw? Ka tute la hi lo. Tua ahih manin ah pen bangbang in a hi thei kei. Um zo kei lecin khat in lah pia khin, nang um kei lecin pen na leiba tang ding kipia khin a, ahi hang nang pen leiba nei mam den ding hi. Ai na. Tua ahih manin ah eima tang dingin ah Jesu singlamteh tungah sihna hong puakna pen mi khempeuhte tawntung sihna hell pan i suahtak nading ahi hi. Khut beng ziahziah dih ni guai, halleluiah. Halleluiah. Tua pen hih laitakah lamdang ka sa, hih kammal pen kei bang ka mangngilh theih nawn loh pen hoih ka sak mahmah pen Pasian tawh kipawlin mi mawh kim lai midik i suah theih nadingin Pasian in mawhna khat zong a nei lo Jesu pen eite tang ding mawh nei mi suaksak hi ci. Nang mawhna pen Jesu tungah suan in, nang hoih lohna khempeuh maw? Nang thuak ding teng Jesu in thuak in, tua ciang tawh a man hi lo maw? Tua ciang tawh man lo bang. Tua Jesu hihna le ama dikna, ama hoihna khempeuh pen ei pen kilawm lo piang tangsak hi ci lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen hi. Nidang in ah i neu lai in ah ha i bawh teh kimawk paih lo hi na. I nute in mawk paihsak lo. Koi teng a kipai hi ta? Inn tungah. Bungnu na nute in paisak lai maw tua. Inn tungah kipai. Bang kici hi ta? Than Kik aw. Nang a pha le kei a sia i khek ni. Tua san kik bel na ku huai kei na. Aina, tua mah tawh kibangin tuni-in ah Pasian in ah Jesu hoihna khempeuh nang hong pia a, nang hoih lohna, nang mawhna, nang gitlohna, zan-a i gen na lungsim gitlohna, na gamtatna hoih lohna, na kampau hoih lohna hanga ngah ding thaman a kici khempeuh Jesu tungah hong sotsak ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua i la saksak mate, ken hoihna khat zong nei lo maw? Ken hoihna khat zong ka nei lo a ci pen maw? Jesu Khrist hoihna kop in ci lo. Tua la pen guai, gupkhiatna la hi ei guai. Sa leng kei bang tha ngah mahmah khiatna ngaihsun leng maw? Gupkhiatna la. Hoihna khat zong i neih loh hang, Jesu hoihna bang hangin ah kei pen mi hoih mi dik ka hi lel ta hi. Kei mahmah ka ki-et ciang hoihna nei keng ci maw? Ahi zongin ah Jesu hangin ah kei mi dik ka hi ta hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin nam khatna pen Jesu hong hotkhiat dan pen i mawhna hong lakkhiatsak in ah eima sih tang dingin ah singlamteh tungah si hi. Halleluiah. Guai, a ciamteh nuam i om a le, Korin laikhak masa lian 15 neu 3-na. Jesu pen bang hanga si hiam cih a sihna thu khat in sim pak ding ei. Leitung mi khempeuhte mawhna hangin Jesu singlamteh tungah hong si hi ci zen ding. Bang hanga si ei ta Jesu pen? Mi khempeuhte mawhna hanga si. Khale, hehpihna tawh pakim maw, maw he khat khat peuhpeuh sim pak ding uh. Leitung a hong kihilh a thupi pen note tungah ka hong gen sawn a, tua in Lai Siangtho sungah a kigelhna bangin eite mawhna tang dingin Khrist hong si-in kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelhna bangin a ni thum ni-in Pasian in dingkiksak hi. Hei, bang kua tang dingin si ci ei ta? Ei mawhna tang dingin Jesu hong si a, a kitel hia? Kua tang dingin si ci ei ta? Eite mawhna tang ding. Eite cihna lak ah hih laitakah keima mawhna tang dingin Jesu si a ci ding hi. A le, khat, nih, thum. Keima mawhna tang dingin Jesu si a, ni thum khit ciangin thokik hi. Halleluiah. Jesu hong sihna kua hanga si ci ei ta? Eite mawhna, keimah mah mawhna tang dinga si hi ci a. Tunin nang a dinga na san ding hi ta hi. A kitel hia? Tua bek hi loin tun mawhna hanga hell a tung ding a tate i mawhna hong lakkhiatsak bek hi loin, Kolose a lian 2 a neu 14-na maw? Hih laitak a nen pak dih vo. Eite hoih lohna, khelhna, kiciaptehna khempeuh a tisa in zanin ah en man khangin mawhna i gen laitakin maw? I mawhnate Pasian in laibupi khat a ciamteh hi ci. Aina. Tun tua i mawhna khempeuh, hoih lohna, kiciaptehna khempeuh pen Jesu in singlamteh tungah a sih laitakin ci ve. Singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng siasia lai ding e. Halleluiah. Lai Siangtho mahmah khat in ah a lem hiam a leh khat in sim pak dih vo. Eite a ding a hoih lo i mawhna a kiciamtehna khempeuh hong khiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi. Amen. Tunin i mawhna, hoih lohna, kiciaptehna khempeuh bang ci ta? Phiat. Aina. Phiat leng om lai ding maw? Om nawn lo. Tun na leiba, mi khat in leiba nei in ah na laibupi sungah nang ciamteh na hi ve. Aina. Tua pen amah tektek in hong loh hang, hong loh loh hang, khat in ah tua pa leiba ken lohsak ning ei ci a hong lohsak ciang, na laibupi na ciaptehna sungah nang na phiat bangin, nang le kei mawhna thaman sih nading hi ci a Lai Siangtho sungah a kiciamteh pen Jesu singlamteh tungah a sih ciangin ah tua na leiba, sih nading leiba, hoih lohna khempeuh Phiat ta hi ci. Halleluiah. Phiat. Tua bek hi lo in a sih nading khempeuh, vai khempeuh pen bangci, beisak ta hi ci. Bei ci ciang bangci, om nawn lo hi maw? Halleluiah. Lungdam huai dan Pasian in ah i sih nading i leiba, i sayan hoih lohna kiciaptehna khempeuh phiat bek lo, bei ta hi ci mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Late 103na sungah sawkhat neu 12na bang ci hiam cih leh, eite, sorry, nisuahna le nitumna a kigamlat mah bangin eite i mawhna, i mawhna maw, eite le mawhna pen Pasian in i mawhna khempeuh gamlapi tak a hong nilkhiatsak hi ci mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hong hotkhiat dan nam khatna pen ei sih tang dingin si, i mawhna a man pua, tua bek hi lo in ah i hoih lohna ciaptehna khempeuh singlamteh tungah kilcipin a vekin beisak ta. Ei a ding leiba om lai ding maw, om nawn lo? Heh pai nading mawhna ei tungah om lai maw, om nawn lo? Om nawn lo. Kua'n lakkhiatsak? Jesu in. Jesu bang hanga si? Eite mawhna tang dinga si. Halleluiah. Mawhna thaman bang hi ta? Sihna. Tua sihna leiba i neih pen Jesu in ah aman i mawhna pen pua, lakhia in aman ei tang dinga thuak a, tua bek hi lo in ama dikna le ama hoihna, ama sepna na hoih khempeuh pen ei sepna bangah Pasian hong sansak hi ta hi. Tua Jesu sihna pen kei a ding taktak hi, ci-a tuni-in na sana le nang pen tawntung sihna hell pan a suakta na hi ta a. Tua bek hi loin Jesu hoihna khempeuh pen Pasian nang tua Jesu sang na hih ciangin Jesu tawh hong piak khop Jesu hoihna khempeuh pen nang hoihna Topa'n sansak ding ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Dena eite hoih lohna a kiciamteh khempeuh bei a, eite tun hoihna bekbek tawh Jesu hanga hong kiciamteh ding te hi ta hi. Tua Topa minthanna tang ta hen. Tua pen nam khat maw? Tuna ciamteh ding ei, a nam nihna maw? Khatna pen i mawhna hong lakkhiatsak, hih laitakah tun a nihna ah a sisan, Jesu sisan tawh mawhmaina. A sisan tawh mawhmaina hong pia hi. Aina. Khale mawhmaina. Siampi Laibu lian 17 a neu 11. Tua khit ciangin ah Johan laikhak masa a lian 2 a neu 2. Mate a lian, sorry, 26 a neu 28. Maw hite. En pak dih ni tun hih laitakah a vekin sim leng zakai ding hi manin. Siampi Laibu 17:11. Tanglai mawhna kimaisak te dena pen nam khat ahi na. Mawhna maisakna nam khat. Tun nam khat tawh tanglai in a siampite nasep mawhmai man dingin a nam khat pen. Mi khat in mawhna a bawl ciangin a biakpiak nadingin a tuuno maw, keelno maw, bawngno maw khat hong paipih a. Hih biakinn bang hileh hih a i huangpi maw, hih a huangpi lut nadinga gei khat na om a, hong khak maw. Tua gei ah gan gawh nading a mun, biakpiak nading a kigawh nading mun kikoih hi. Tua laitakah mi khat mawhna mai nadingin gan mah paipih a, tua gan pen tua lai munah kigo in a sisan kila hi maw. A sisan kila in tua sisan hong kengin a gan pen tua lai munah halin tua sisan pen biakinn sungah siampi nasep a sem ding siampite hong hi maw. Tua siampite tungah ki-ap a, siampi khempeuh lak pan siampi lian penpen, a lian penpen pa, tulai kivaipuak dan hileh pen senior pastor, church pastor maw, Pasian nasem tampi om hang maw. Tuate tungah tua sisan pen kuang sungah kila in ah kipia a, siampi lian pen pa in ah siangtho pen mun kici in ah hih laitakah dalna om in ah, siangtho pen munah aman tua sisan hong paipih in ah, kuang sungah tua sisan hong tawi in ah, gentehna, hiah hong tawi in ah, hiah siangtho pen munah hong pai. Siangtho pen munah Pasian ompihna thuciamna singkuang om maw? Ahi na, tua laitakah Pasian in a mite ompih, Israel mite. Hih sungah pen siampipa hong lutin tua mi khat mawhmai nadingah ganno sisan hong keng a, tua sisan pen hih tungah koih in, sisan la-in, Topa aw, na tapa muan ding, gentehna maw, a mawhna tam mahmah ahih manin, ci ziau ni maw, malmalte gen nawn kei ni, tam mahmah ahih manin, amah mawhna mai nadingin tuni-in ah biakpiak nadingin ah ganno khat hong paipih a, tua bek hi loin ganno i muan ding i sih tangin nuntakna khat mah si-in a sisan kila a, tua sisan hih lai munah hong paipih hi. Siampipa'n tua sisan pen sagih vei theh ding hi ci ve. Hih siangtho pen munah sagih vei theh hi ci ve. Theh in tua mipa mawhna mai nadingin ah Pasian tungah thum hi, i ko maw? Tua thum tak ciangin ah Pasian in ah sisan a muh tak ciang muan ding mi khat i mawhna bangzah tam maw tawm maw cih en nawn lo. Bang nam hiam cih zong a nam zong en nawn lo. Sisan a muh takteh aw, a mawhna hanga amah a si ding pen, ama sih tangin hih laitakah ganno khat in ah sihna, nuntakna sisan pia khin ta ahih manin ci-in ah, tua sisan a muhteh Pasian in mipa minu mawhna maisak hi ci. Ahi na, tua mawhmaina pen kum khat bek kikhom hi ci. Ahi na, kum khat bek kikhom hi. Topa Jesu leitungah hong pai ciangin ah, Jesu leitungah hong pai in ah, singlamteh tungah hong sihna pen sisan luang lo a zong si thei lua hi ve. Ahi na, misi khempeuh sisan luang maw, luang lo? Luang lo, sisan luang lo a si thei lua. A iang a sisan hong luanna pen bang hang hiam cih leh, tanglai a siampite in mawhmai nadinga a nasep uh a sem dingin, siampi lian penpen a sem dingin Jesu leitungah hong pai a, Jesu in i mawhna teng a pua a, a sih bek hi lo in ah, a sisan a pang pan sisan le tui luang hi ci. Ahi na, Jesu sisan luang maw, luang lo? Luang. Sisan bang hanga luang hiam cih leh, si kibua loin mawhna kimaisak thei lo hi ci. Ahi na, tua ahih manin si buak nadinga ganno biakpiakna i neih nadingin kum khat bek kimang ahih leh kum simin biakpiakna piak kul le mawhna mai nading maw? Mizawngte adingin haksa lua tua ganno neih nang. Tua ahih manin Jesu pen biakpiakna ganno bangin amah mah singlamteh tungah hong kipia in, i mawhna mai nadingin a sisan luang a, tua sisan in ah vantung, hih sisan mi muhna ah pen hiah leilak ah kia a, ahi zongin ah tua sisan pen Jesu in mit tawh muh loh amah mah kha tawh Pa Pasian kiangah siangtho pen mun, mihingte lam leitungah pai loin, vantung siangtho pen munah ama sisan mahmah kengin nang le kei a dingin a biakpiakna hong piaksak a, tua sisan Pa Pasian in a muh ciang, ama sisan a muhte leitung mi khempeuhte mawhna maisak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Mawhmaina pen bang hang ei ta? Jesu sisan. Johan laikhak masa lian 2 neu 2na ah, tua Jesu sihna le ama sisan hangin eite khempeuh mawhna hong maisak a, eite mawhna bek hi loin Leitung mi khempeuhte mawhna zong a maisak hi. Halleluiah. Leitung mi khempeuhte mawhmaina pen bang ci ta? Jesu sisan. Aina, a sisan in ah mawhmaina hong pia hi. Tua bek hi loin tua sisan in ah hih sim dih le, Hebru a lian 9, a neu 12na. Hehpihna tawh sim dih ni hi pen maw. Lai Siangtho na zong kal un la, tua kal in ah gen ni maw. Dena i gen. Jesu in mite mawhna a mai nadingin leitung mite lam siangtho pen, biakinn siangtho pen munah pai loin, khut tawh a kilam lo vantung i Pa Pasian kiangah khatvei bek lutin, ama sisan, keel sisan, bawng sisante keng nawn loin, ama sisan mahmah kengin biakpiakna hong piaksak a. Dena pen kum khat hi ven maw, kimang mawhmaina. Tuna a tawntunga kimang dingin hotkhiatna hong ngahsak hi ci zen hi. Halleluiah, khut beng siasia ding ei. Tawntung hotkhiatna. Hala Lai Siangtho sim ding ei tun. Khat in ang sim ding aw, Lai Siangtho mun. Hih version ahi lo a dang khat, Lai Siangtho bu dang khat tawh i sim lai leh. Hei, a khiatna kibang maw, a kammal luan dan maw. A tel nop dingin ah. Halleluiah. Jesu pen koi laitak a lut ci ei ta? Vantungah ci ei. Aina, Pa kiangah bang sisan keng ci ei ta? Keel. Sorry. Keel sisan le bawng sisan, bawngno sisante keng loin hi vet se maw, tua pen maw. Dena tua kikhan a lo pen kiza tel kha lo hai ve. Maw. Tuate keng loin Jesu in ah tua sisan keng ci ei ta? Ama sisan, ganno sisan peuhmah zang nawn lo a, ama sisan kengin vantung siangtho pen mun Pa kiangah nang le kei a dingin ah biakpiakna hong piaksak hi. Hei, halleluiah. Halleluiah. Kum khat bek ganno sisan tawh mawhmaina pen tun kum bangzah kimang ci ei ta? A tawntungin. A tawntung mawhmaina, tawntung a ding bangci, hotkhiatna hong ngahsak hi. Halleluiah. Tuna nang le kei tawntung sihna hell pana suakta a hotkhiatna i ngahna pen bang dang hi lo, Jesu sisan hi. Bang dang hi lo, Jesu si hi. Aina, tua Jesu sisan in ah nang le kei tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi. Tu hih laitak a thupiang lamdang ka sak pen kemkhat in lai pak dih ni maw? I cimna hia? Nai khat khong ka kipan hi. I gen zawh maw? Tuni laitak a pen a thupi mahmah pen bang hiam cih leh, Topa Jesu sihna mun koi lai? Topa Jesu sihna mun koi lai? Calvary mual. Calvary mual i cih pen koi lai ta? Jerusalem khuasung maw? Khuasung hi maw, hi lo? Khuasung pana kipai lai mual tungah hi. Topa Jesu tua Jerusalem pana thu kisit a, tua pana singlamteh kipusak a, mual tungah kahpih to hi ci ven maw? Khuasung a si loin khuanawl ah mual tungah kipaipih ahi. Biakinnpi koi laitak a om? Biakinnpi koi a om? Jerusalem khuasungah. A lamdang mahmah pen khuasung zong hi lo, khuanawl mual tung, Calvary mualah Jesu singlamteh tungah a sih laitakin bang thu piang hiam cih leh, Jerusalem khuasung biakinnpi pen kalaka tawh kidalin siampite bek lut thei. Tuate sung pan zong siampi lian pen. Hih laitakah mi khempeuh lut thei lo, bang hang hiam cih leh a lut mawk khat om leh siangtho mun ahih cianga mawh neite lut thei lo, siampite a lut ding cianga kisiansuahsuah amau thu ngen kia kisiansuah ngiat ahi. Tua khit cianga lut thei pan. Hih laitakah lut nawn loin vantung Pa kiangah a va lut hun laitakin Jerusalem biakinnpi a dalna kalaka pen bangci ci ta, kiphelkham hi. Halleluiah. Dalna puan kiphelkham cih pen bang hang hiam cih leh mite pen tuni hih laitakah muan ding pen a mawhna mai nadingin siampipa kiangah hong thumsak hi a, siampipa kiangah a mawhnate a man pulak phot a, tasen a gen kul loin direct in siampipa Jesu a man tun ama tang ding a si, a sisan tawh mawhna maisak ahih cianga a man a siampi pen Jesu hi ta ahih manin ah Jesu tungah a man direct a pulak thei ta. Halleluiah. Tua ahih manin tasen a kigensak i cih pen kalaka puanpi a kikek ma ahi ve. Ahi na, tun tua puanpi Jesu singlamteh tawh a si laitakah kikek khin ta ahih manin ah mi khempeuh in mawhmai nadingin Pasian mai-ah ei le ei a mawhna pulak a thu ngen thei ta cihna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa Jesu singlamteh tungah hong sihna a sisan tawh i mawhna teng kimaisak bek hi loin tawntung na ngahsak lai hi. Halleluiah. Tun sisan in a sepna hi khat hi pen maw, nihna, a thumna pen a sisan mah tawh, a sisan tawh mawhna sawpsiang. Johan laikhak masa a lian 1 a neu 7na. A Tapa Jesu sisan in eite mawhna khempeuh bangci ci ta, hong sawpsiangsak hi. Halleluiah. A Tapa Jesu sisan in bangci ci ta, eite mawhna khempeuh hong sawpsiangsak hi. Sawpsiang cihte dena i gen mawhna hangin eite minin mi kihhuaite hiang ci veng maw? Tua i nitna i kihhuaina khempeuh tun bangin sawpsiang? Jesu sisan in a vekin sawpsiang ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nang pen tuni-in ah Pasian mai-ah minin mi kihhuai na hi ngei a, ahi zongin tunin Jesu in tua na mawhna khempeuh a nin a kihhuai teng aman hong lakkhiatsak ta ahih manin na tungah mawhna Jesu in mu nawn lo a. Halleluiah. Pasian in nang tungah mawhna, hell tun nading mawhna zong mu nawn lo a, na nit mahmahna ama mai na ngah nading, ama kiang na zon nading a na kihhuaina, na nitna khempeuh pen singlamteh tungah Jesu in a sisan tawh hong sawpsiangsak khin ta hi. Tua Jesu sisan hangin eite pen midik, mi siangtho in ah hong sang ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Peter laikhak masa a lian 1 a neu 2na en leng, tua sisan hangin eite pen a siangtho in ah mi siangtho bangin hong kisang ta hi ci. Amen. Tua ahih manin ah eite mawhna a maina pen bang hang ei ta? Mawhna a maina bang hang? Jesu sisan hang. Tua bek hi lo in ah eite sianthona pen bang hang ei ta? Bang hang ei ta? Jesu sisan hang ahi na. Nang gamtat hoih man hi maw hi lo? I gamtat hoihna penpen bang tawh kibang ci ei ta? Beel puan, puan nin. Koi tua puan nin a cih pen a nin khempeuh nul ngai hi ci maw koi. Ahi na. Ei lamah beel puante kham lamah nidang a tun bel hi nawn kei maw. Nidang a te pen vom teltal sia ne. Lawng kha leng nal salsal sia maw. Mi na cian hi kun ne ngawn a nin hi ven maw. Nang hoihna penpen Pasian mai-ah tua tawh kibang hi maw kei ve. Ahi na. A yang tun nangma hoih lohna tua a nin teng khempeuh Jesu tawh a kisuan ta a, Jesu hoihna nang tung tung ta ahih manin na gamtatna a hoih lo pen nangawn Pasian mai-ah Pasian in midik mi siangtho bangin hong mu ta hi ci hi. Bang hang tua pen hehpihna i cih pen tua hi maw kei. Kilawm lopi man mi mawh kim lai midik hong suaksak hi ci. Roma lian 4 neu 5. I bang tha ngah mahmah ing ei. Mawh mahmah ta leng tua Jesu sisan hangin eite pen midik mi siangtho in kisam ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun tua beel puan cih pen Lai Siangtho siamte na gente. Kei bel a Hebia khawng a lai khawng tel lo keng maw. A yang pawlkhat in a thuk in a kan tak uh ciang puan nin a cih pen puan nin maimai hi lo maw. Zum maw thu siang gen mahmah leng numeite khasim a a zat uh tua puan nin tuate tawh kibang hi ci maw. Tua zah dong i gamtat hoihna penpen nin hi ci. A yang tun na nitna penpen zong tua Jesu sisan hangin bang ci a ci ta, vuk bangin hong ngosak hi ci zen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen lungdamna thu ci pen tua hi maw, ka lungdam mahmah ding. Ei hang hi lo, Jesu hang. Jesu hang cih ziau hi lo in a, ama sisan hang la. Halleluiah. Thumna, a sisan hangin a suahtakna ngah. Suahtakna ngah maw. A sisan hangin a suahtakna ngah. I theihsa Paikhiatna lian 12 a neu 13. Hih laitakah Israel mite pen Egypt gamah saltang, kum bangzah saltang ci? Kum bangzah saltang? Bang e? Kum 400 val. Kum 400 val saltang ni a, Sinai Lai Siangtho in. 400 le cih khawng at lian lo maw, kum 400 val mah ci maw. 430 maw. Ei pawlpite mi Lai Siangtho thei maw khang ei. Maw, Lai Siangtho thei hang ei. Kum 430 Egypt gamah saltang ei na. A tomin a paikhiat ding uh pen na lamdang tuamtuam piang ta leh pen Pharaoh kumpipan phal lo ei na. A yang a tawpna paikhiat theih nadingin a na lamdang a nunung penpen bang ei ta, a upa sihna. A upa khempeuh si ding, that ding hi ta vantung mite. A yang Israel mite na suahtak nading un a tuuno na go ding uh a, tua tuuno na gawh khit ciang un a a sisan kongkhak tungah na koih ding uh hi ci ahi na. Kongkhak tungah na tat ding uh hi. Kongkhak khuamte le zawlte ah tua sisan, tuuno sisan na tat ding uh a, vahta upa penpen a that dingin vantung mite hong pai ding a, sisan a muh tak ciang sisan kitatna inn khempeuh a sungah lut nawn lo ding. A inn sungah bang teng om hiam cih zong en nawn lo ding. Sit nawn lo ding ahi mawk ahi ve. Sisan a kitat nak leh, aw, hihte pen ka mi Israel mite hi. Suahtakna, sih nading pan suahtakna pia ding hi. Halleluiah. Tua mah bangah a tomin a Israel mite in hi ahih manin a, Israel mite tuuno sisan in a Egypt gam saltanna pan suahtakna pia bek hi lo. Ta upa penpen sih nading panin a suaktasakin Kanaan gam, Egypt gam pan suaktasakin Kanaan gam nuam a lut nading un a paikhiatna maw, suahtakna lianpi tua laitak a na pia hi. Halleluiah. Tua mah pen Jesu in a singlamteh tungah a sih tak ciang tua sisan in tuate mah kawkin na hong sem a, hell khuk sunga a si ding a tate Jesu in ama sisan tawh suahtakna hong pia hi. Halleluiah. A sisan tawh hong lei-in suahtakna hong pia hi. Halleluiah. Jesu sisan in ka mawhnate maisak a, keima tang dingin a sisan tawh biakpiakna hong piaksak ahih manin kei ka mawhna mai ta, ka nitna khempeuh pan hong siangsak ta hi ci-in, tuni-in na up a leh na lungtang kongkhak ah Jesu sisan a kitak hi pah hi. Halleluiah. Kongkhak tungah tuuno sisan a kitak bangin tua Jesu sisan in ka mawhna maisak hi ci-a na up a na san a leh na lungtang kongkhak ah sisan kitak ahih manin tawntung sihna hell pan a suakta ding ahi a, Jesu sisan pen eite adingin ah suahtakna sisan ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Jesu i hong gupkhiatna hi. Tun a tomin ah Jesu hong gupkhiat dan i tel hia? I mawhna khatna hong lakkhiatsak ahi na. Nihna, i mawhnate hong maisak. A thumna, i mawhna khempeuh hong sawpsiangsak. A lina, mawhna khempeuh pan, mawhna dan hell pan hong suaktasak hi. Tua bangin Jesu in eite hong honkhia hi. Hong honkhia dan i tel na. Tel maw, tel lo? Tun bangci san ding tua pen kisam hi. Pawlkhat in Jesu hong hotkhiatna pen thei, a thei a thei in a hiang, ama san dan ding a man tel lo ve. Ahi na, Jesu in singlamteh tungah a nasep ding teng sem khin ta a, ama tavuan zo ta tun, nang bangci bangah tua san ding na hiam? I san dan ding themkhat gen lai ni maw? Tua ahih manin mi tampite in gupkhiatna ngah ka hiam, ngah lo ka hiam cih la tel buang, la tel lo buang. Khat veivei la thei mah bek maw, sisan ka mawhna hong maisak hi ci. A hiang ken gupkhiatna ngah maw ngah lo cih pen khamuanna nei thei lo ahi ve. Bang hang, ama lampang pan a san dan ding a man tel lo ahi ve. Ahi na, tunin na tel kul. Ni khat ni ciang mi khempeuh i lamtawp sihna hi maw? Tua i sih khit ciang i tawntung mun ding a pai ding i hi a, tua na pai nading na address ding na tel kul hi. Address tel lo pi in kitung thei lo hi, ahi na. Mi kiang khat hawh nuam lecin address thei peuh le te bel GPS a khen le te tung, ahi na. A hiang address thei kei le te GPS a om zenzen a nang tung thei lo ding hi lua. Na theih kul hi. Halleluiah. Tua ahih manin na tun nading mun i tel nadingin tun Jesu pen GPS banga amah lampi a tawn ding hi ta hi. Halleluiah. A hiang address ding pen tunin i tel kul a, tua i tel khit ciangin ah tua mun pen ei theihna tawh tung thei lo hang a, ahi na, Jesu lampi ah i tot ciangin ah kitung thei bek ding hi. Halleluiah. Khat veivei hih lam khawng na address, hih lam khawng hih na mel kithei lo maw? Hell khawng ah address hih na mel kithei lo. Ahi na, tua i ciang na tun nading mun na tel kul hi. A kitel lote pen hih lam hi zaw hi ci ahi. Hih lai mun ding na tel mahmah kei a leh, na tel phat kei a leh hih lam kai zaw thei maw? A tel lote a lampi nih le thum om lo, mun thum tung ding hi lo, mun nih bek tung ding hi ciang a, khat na tel kei leh khat bek kitel sam den hi lel ahi. Maw, tua in ngak den, tua ahih manin i tel kul hi. Halleluiah. Khat tua Jesu in gupkhiat dan pen i theihsa le a hiang a tomin ah kipulak kik hang tun. Ei lampang panin ah tua pen bangci san ding cih lian hi ei. Tua pen a thupi mahmah. Mi tampite buaina pen hi ei. Jesu hong gupkhiatna thei. A hiang ken lah mawhna bawl kha zen. Kei lah hoih den zo. Pasian deihna bang a lah kei kam ka zo. Tua ciang ken gupkhiatna ngah ding maw le ngah lo ding. Khat veivei le ngah ding tawh kibang lulu. Ahi na. Khat veivei le ngah lo zel, ngaihsunsun le ngah lo zel, khat veivei le ngah zel maw. Tua dan dinmun tampi om ding hi. Tua pen bang hang, ei lampang pan a i san dan ding tel lo i hih manin ah ngah zel ngah lo zel a kiom ahi ve. Tunin bangci san ding hiam cih leh Lai Siangtho in ah mi tampite in hoihna tawh san sawm uh a, ahi na, gamtatna tawh san sawm, thukham zuihna tawh san sawm uh hi. Ahi hang gamtatna le hoihna pen dena i gensa Isaiah 64 a neu 6na ah, kote mawh nei mi ka hi uh a, kote gamtatna hoih penpen zong nangmah mainuai ah puan nin tawh kibang lai veve hi ci hi. Ahi na, hoihna ci leng ei hoih kisak mahmah pen, mihingte hoihna pen Pasian muhna puan nin bang lai. Ahi na, hoihna tawh ngah zo ding maw, ngah zo lo ding? Ngah zo lo tun. Jesu sihna pen kei a hi ci-a na san nading pen gamtat hoih tawh na san sawm a leh hoih zel, hoih lo zel ahi na mihingte pen. Tu laitak bel hoih ve, biakinn sungah i om laitak bel. A heh le a lungham kuamah om lo maw? Hun sawt lua ciang ngaihsutna simsim a nei bel khat le nih om thei maw? Tua ciang bek ahi ve, a heh vava om lo maw? I gamtat hoih. A iang a pualam tung leng i ni tun ciang kuamah amah kikhan ngam nawn lo. Ahi na, khat veivei upmawh lohpi vai tuamtuam om vat thei ci khawng maw? Ahi na, heh nading vai khawng om in kihoih nawn lo ziau thei ve, i ni tun ciang, pualam i tun ciang. Inn zong ci kei, i ni tun mah a pualam ah kihoih zo nawn lo. Tua hi ciangah hoihna tawh Jesu gupna na san sawm a leh nang hoihna in cin zo lo ding ahih manin ah na ngah zo kei ding a, tua hoihna a suang, gamtatna a suangte in pen thukham thusiam, sorry, na hoihsepna a suangte pen khat veivei na hoih sem in a, a tawp tungah kisem zo lo ahi na. Tua ahih manin sem den zo lo i hih manin i sep sung bek a Jesu hotkhiatna kingah ding a, i sep zawh nawn lo ciang a ngah nawn lo ding tawh kibang zel in. Ahi na, pawlkhat in bang tawh san sawm, Jesu gupna pen Jesu in kei a ding a si hi cih pen bang tawh san sawm hiam cih leh thukham zuihna tawh san sawm leuleu. Thukham zuihna tawh. Khat a zuih zawh hang a vek a, a zuih zawh kei leh a zui zo lo man kiciamteh ding hi ci mawk a ve, James a lian 2 a neu 10na. Thukham maw? Ahi na, thukham tawh Jesu in bang, sorry, Lai Siangtho ah Mosi tungah bangzah kipia hi ta? Thukham bangzah kipia? 10 mah maw? 10 val kipiak lam a tel lam nai kiang maw? Ken dan ka piakna khat a papi khat in a bangzah ci le kua ci siangsang le thei dan a tuamtuam e maw? A dente 10 a kici ciang a tua pen amah pen a khial ut lo e. He tua khat a kipiak kik lam na ka thei kha kei a ci. A kituam piakpiak dan khat a. Tua kipiak kik lam na ka thei kha kei a ci se ma. Tuni na tua thukham 10 bekbek zong en zui zo maw, zui zo lo? Zui zo lo. Khat na zo a dang khat kizo tuan lo. Ahi na. Tua ahih man thukham zuihna tawh mite in Jesu hotkhiatna pen sang zo lo hi. Paul in ah Galati a lian 2 a neu 21na i sungah bang gen hiam cih leh, thukham zuihna tawh Pasian tawh kipawl theihna thu om hi leh singlamteh tungah Jesu a sihna a mawkna hi ding hi ci. Ahi na, tua gamtat hoih zawhna, sep zawhna, zuih zawhna tawh vantung gam kitung ding ahi mawk takin Jesu hong pai kul lo ding a cihna hi. Ahi na, mite thukham zui zo lo, gamtat hoih zo lo ahih manin ah i hoih lohna teng, i zawh loh teng hong zawhsak le ei tang hong sepsak dingin ah Jesu mawh neite a gum ding le a sam ding a hong pai hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah Roma lian 3 a neu 20nate ah zong, Roma lian 4 a neu 5na sim ngiat dih ni. A Lai Siangtho mah i sim kei le pawlkhat in na um khol lo thei a maw? I ciapteh nading. Hih laitak ah zong Pasian tawh kipawl theih nadingin gamtatna le nasepna a suang mite kipawl theihna om lo a, upna i suan bek ciangin a kingah zo bek hi ci. Halleluiah. Khat hih sim pak ni nei, Roma lian 4 a neu 5na. Ahi zongin Pasian maipha ngah nadingin nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mi mawhgil lai midik hi ci-in sang ahih manin amah tawh a kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupi sang hi. A le tun bang hi ta, Pasian in ah thukham nasepna tawh pen kingah zo lo a, tu-in ah Pasian in a mangsan pen Jesu hotkhiatna pen bang tawh sang ding ci ta? Bang tawh sang ding? Upna. Tua hi bawk Topa in kalh pen tu-in ei tungah pen letsong kipia pen sang kei leng kingah lo ding hi mawk ei. Aina, piak khong bangmah ei thalawh kul mahmah lo kipia pen na san le ngah ding, na san kei le ngah lo ding hi mawk ei. Aina, tua ahih manin tun i san kul a, pawlkhat in thukham zuihna tawh san sawm, pawlkhat in gamtat hoihna tawh, pawlkhat in na hoih sepna tawh san sawm hi. Ahi hang tua bang tawh kingah zo lo ci-a Jesu in ah ei tungah bang kalh hiam cih leh upna tawh sang ding ci hi. Halleluiah. Upna tawh sang mite pen mi mawh kim lai bang suak ci ta? Midik. Halleluiah. Kei hi kammal mahmah pen thak a, mi mawh kim lai midik. A mawh mahmah pa pen tu laitaka a mawh mahmah a kici pa pen tua Jesu sisan le Jesu sihna hangin thakhat a mah pen midik hi ta ci hi ziau e. Aman a na hoih bawl maw bawl lo? A bawl hang hi lo. Tua midik pa Jesu a san mana amah pen Jesu hanga midik hi ziau e. Halleluiah. Hale tua upna pen, sorry. Topa Jesu kammal hong vaikhak pen tun hell pana vantung i tun theih nadinga hong vaikhak pen John a lian 3 a neu 16, John a lian 3 a neu 36, John a lian 5 a neu 24, John laikhak masa a lian 5 a neu 13. Tua ciangin ah Paul i gen Efesa a lian 2 a neu 8 pan 9, Rom a lian 10 a neu 9 pan 10, Sawltak a lian 16 a neu 31. Khale, i laitakah John a lian 3 a neu 16 i lon ngah lai hi a leh Sunday school naupangte i cihsak in upaten kingah nawn lo maw? Khale, i vekin cisin pongpong ding ei. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh in si nawn loin a hin tawntung theih nadingin ama Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Halleluiah. Hih laitakah nam nih kal nih om ahi ve. Khatna pen leitung mi khempeuh, milim bia hi ta le, kuakua hi ta le, Pasian a bek a hong it. A iang tua teng khempeuh pen hih hell ah si nawn loin hin tawntung, nuntak tawntungna ngah ding a ci hia? Tua leitung mi khempeuh in ngah ding a ci hia? Ci maw ci lo? Kuate ci ta kal nihna, a nihna? A umte ci sese maw? A gamtat hoihte a cina? Thukham zui zote a cina? Na hoih semte a cina? Ci lo, bang ci? A umte. Halleluiah. Upna a umte pen tawntung sihna hell ah si nawn loin nuntak tawntungna vantungah pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin en bang tawh sang ding? Upna tawh. Hihte zong sim leng tua bang vive na vekin sim nawn kei ni na. Tapa a um mite in nuntak mu ding a, a um lo mite in nuntak mu lo ding hi ci maw? Tapa a um mite, Pasian sawl mipa a um mite pen hih laitakah sihna zo in ah a hing ta ahi hi ci maw? John laikhak masa lian 5 neu 13na pen hih kammal pen kei bang ka siksan le ka khamuan mahmahna hi. Hoih tan ngai dih uh maw hih kammal pen? Pasian Tapa a um mi khempeuh in nuntak tawntungna a nei na hih lam uh na theih nadingun hih lai ka hong gelh hi. Nuntak tawntungna i cih pen gupkhiatna zaw hangin nuntak tawntungna na ci ahi ve maw? Aina kammal pawlkhat a hotkhiatna zong na kici. Tua ahih manin hih nuntak tawntungna gupkhiatna i ngah nadingin bang ci ahi ta? Bang hi ding ci ahi ta? Pasian Tapa Pasian tapa i cih kua? Jesu. Bangci de? A um mi khempeuh in nuntak tawntungna a ngah a nei na hih lam uh na theih nadingun hih lai hong gelh ing ci ve. Ngah ding a cina, ngah khin a neih, i neih lam i theih nang ci ve. I neih le i neih lo en thei lo. Gupkhiatna ngah maw ngah lo ci en thei lo ai na. Bangin hong theisak ding ei ta? Jesu, Pasian tapa Jesu um maw um lo maw cih tawh kisai ding hiam? Na up le a ngah a nei na hih lam uh na theih nang uh ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin hih Jesu na up a na san nak le nang pen bang dang hang hi lo, na teci ding pen Pasian kammal hi ta hi ve. Bangci nei gupkhiatna ngah ding ci mawk hi. Halleluiah. Pawlkhatte na gamtatna tungah ngah ahih manin gupkhiatna ngah le ngah lo tel lo. Khamuanna nei thei lo ai na. Nang gamtatna tungah ngah lo ding, nang zuihzawhna tungah, nang sepzawh tungah ngah lo ding. Jesu nasepna le sisan nasepna bek mah bulphuh a na up nak le nang pen bangmah in hong khenkhia zo lo a, gupkhiatna ngah hi na cihna pen a kitel ding hi. Halleluiah. Tua pen i teci ding hi a, gupkhiatna a kip mahmahna pen Pasian kammal hi. Halleluiah. Hih pen bang tawh kibang hiam cih leh, mi khat in gentehna in ah Kawlpi panin USA pai ding cih pen, USA i pai nading pen visa kilutin visa ngah. Tua ciang bek tawh lim thei lo, bang kisam? Vanleng letmat kisam. Vanleng letmat na lei khit tak ciang, tua ni tua kha in ah Kawlgam hong tung ning, ahih kei leh USA hong tung ning ei kici ngam ahi ve. A hiang tung khin maw, tung nai lo? Tung nai lo. Bangin ah tua hong khamuangsak ei ta, na tung ding cih pen bangin hong telsak? Na visa le na vanleng ticket ahi. Ahi na. Tuni nei zong vantung gam tung khin maw, tung nai lo? Tung nai lo. Tung ding ka hi hi cih pen na khamuan theih nading pen bang hiam cih leh, hih Lai Siangtho Pasian kammal pen ei a ding a i visa le i ticket bang hi lel ahi ve. Halleluiah. Lai Siangtho in ci ahih manin hi ahi ve, i bulphuhpi ding ahi na. Nang gamtat hoih le hoih lo Topa'n en masa lo a, hih kammal upna na lungtang tungah tua upna sisan kitan maw kitan lo tua hi Topa le. Halleluiah. Khale, en zalzal ding ni. Efesa lian 2 a neu 8 pan 9-na pen, note upna hangin maw, sorry, hehpihna hangin upna tawh hotkhiatna kingah hi. Note sepna le note thalawhna hanga a ngah hi lo na hih manun kua mahmah na kiselh nading uh om lo hi. Pasian in hong hehpihna hangin a khongin ah hong pia hi ci tam. Halleluiah. Tua ahih manin ah hehpihna i cih pen Jesu i nasepna teng hehpihna kici. Ei tang dinga a sepna teng khempeuh hehpihna. Tua pen bang tawh gawm ding? Upna tawh i san ciang ei pen bang ngah i ta? Hotkhiatna. Halleluiah. Pawlkhat in upna, hehpihna, gamtatna tawh na gawm phei pahpah i cianga ngah zel, ngah lo zel a cih pawl ahi ve. Ahi na. Tunin upna bek hi Topa'n kap. Hebru a lian 11 a neu 6-na, upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo lo ding hi. Halleluiah. Ka gen theih zel a zaza zong om nin maw? Papi khat in nidang in ah mangman in ah, tua mangmat hoih sa lua in ah siapa kiangah gen in, sia aw, ka mang in ah kei sakol kang tungah kahto in tuang in ah, a cih leh, a siapa in a tawp dong gen khin ngak lo in ah, ka laisai, ka laisai, tua bang mang peuhmah, sakol kang lamdang mahmah, tua tung khawng tuang na hi a le, tuni a kipan na duhduh na ne ta o. Tan nei nawn kei o ci. Duhduh nen cih ciang bang cihna hi ta? Sawt lo a pai ding hi ta cihna hi na. Sawt lo a si ding, duhduh ne ta o. Cinate khawng pen nidang in tua na nesak ken tua ci un ci na hiang, a gim pen siavuante na muan lote, tuni a kipan a duhduh na nesak lel ho ci. Tua bel man ta ding cihna hi mawk ahi ve maw? Dam zo nawn lo ding cihna. A tua pa zong pen a lungsim manlang mahmah. Sia, tua khit ciang a kei sakol kang tung pan a tuak suk pah kei. Tuak suk pa ci. Siapan, sorry ka mangkhiat khia khial khai. Sakol kang cihte pen gualzawhna, pahtawina ngahna hi. Tua ahih manin nang tua lai a tuangsa pen tuak suk mawk na hih ciangin na za kia thei ding hi ci. Na za kia thei ding maw? Nang bel kamsiatna khat nei thei ni ci hi a ci leh. Sia tua ciangah kei kahto kik leuleu. Bang tawh kibang hi ta, a khiat dan, a hoih ciang bang ci, kahto. A hoih lote, tuak suk. Mi tampite tua tawh kibangin, a gamtat hoih pian le a lawp pian thunget bang ahi zawh laitakin ah, tu laitak si leng bel vantung gam tung ning ci. Ahi na, bang tungah ngai ta, ama hoihna. Ai a thanem pian ciangin, tu laitak si mawk leng, kei bel koi lai ka tung tam tel ciang kei bel maw ci leuleu ahi na. Tua tawh kibang ahi. Tunin nang hoihna hi lo na, Jesu hotkhiatna tua sisan pen na upna hi, halleluiah. Mi pen upna pen khangzel kiamzel a ngeina hi. A iang tua Jesu in ka mawhna tang, ka mawhna pua in kei sih tang ding a si in, a sisan in ka mawhna teng maisak hi ci a, na upna na khah kei nak leh nang pen na upna a kiam a khan tawh kisai lo, na lawp na lawp loh tawh kisai lo a, tua upna buipi a sih kei nak leh tua na upna buipi na neih nak leh nang pen vantung gam tung ding hotkhiatna ngah ding na hi ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin gupna ngah ning ngah kei ning cih bang tungah ngah ding ei ta? Bang tungah kingasak ding? Bang siksan ding? Jesu hong sihna le a sisan luanna kei a ding hi ci a tua na upna pen tua tungah ngah ding hi lel hi. Halleluiah. Tapidaw tampite in dena i gen banga a khamuang thei lo tampi tak om maw? Amau gamtatna tawh na gawm, ko hoihna tawh na gawm. Kha le tuni laitak a i gen pak lai ni, Roma lian 10 a neu 9 pan 10-na pen Jesu in Topa hi, sihna panin amah thokik hi ci-in na lungsim khempeuh tawh na up a leh ci. Sorry, na lungsim sungah na up a leh hotkhiatna ngah na hi uh hi. Halleluiah. Bang hi ta i up ding? Jesu in a sihna panin thokik hi. Jesu in Topa hi ci-in, sorry, Jesu in Topa hi ci-in sihna panin amah thokik hi ci-in, koi bang tengah, koi tengah um ding ci? Na lungsim sungah na up a leh hotkhiatna ngah na hi uh hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh kam tawh pulakna tawh hotkhiatna kingah ci maw? Ahi na, Jesu ka Topa hi, Jesu pen kei hong honpa hi ci-a na lungsim sungah na up a leh nang pen hotkhiatna ngah na hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih bel a kibang upna mah kalhna sawh. Paul in a thongcingte innkuan thong kong kihong a suahtak tak uh ciang thongcingpa kidawt lum dinga kithawi a, Paul va pai in, kei ko hih tengah om ung, suakta ung, tua bangin gamta ken. Thongcingpan, tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bang sem ding ka hiam ci leh, a dang bangmah gen lo Paul. Jesu um lecin nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi. Bang ci ei ta? Um leucin Jesu um ding ahi na. Tun updan themkhat en, en pak lai dih ni. Siate khat in ah gupkhiatna thu gen gen in ah, nupi khat in, Jesu na up nak le gupkhiatna ngah ding ci. Nupi khat in, sia, ko tua Jesu bangci up ding ci a va dong kha in, dong thei bilbel sang maw? Aman zong a gen dan ding thei lo. Kidotdot kul lo, um suk ziau den lo. Gen beh thei lo ai ciang a maw. Kidotdot kul lo, um ziau. Up dan ding thei lo ci ta zong a maw. Bangci up ding? Tun tua Jesu um ding, ai na, upna tawh sang ding. Tua pen bangci um ding? Bangci um ding gen cin vua leh, bangci up ding? Tua hi ei thupina maw. Gupkhiatna ngah na leh thupi pen en bangci up ding hi ta. Hei, tun i up dan ding maw. Dawite nangawn in zong Pasian om hi ci-in um in ding hi ci ai. Ai na. Dawite in vantung gam ngah ding maw, ngah lo ding? Tun bangci up ding hiam cih leh, mimawh ka hi a, mawhna thaman sihna hi. Ka mawhna Jesu in hong lakkhiatsak in, keima sih tang dingin Jesu si hi. A sisan in ka mawhna khempeuh maisak ta hi. Halleluiah. Tua hi ve i up ding. Tua ahih manin Jesu pen tawntung sihna hell panin ah hong honkhia pa le ka Topa, ka nuntakna dinga ka Topa hi ci-a um a sang ding. Amen. Pawlkhat in Jesu hong upna thei ziau a, a bangci san ding cih tel lo ahih manin a lungkam mi tampi tak om hi. Tunin na lungsim khempeuh tawh Jesu aw, nangmah pen tawntung sihna panin ah kei hong honkhia pa, ka gumpa, ka Topa dingin tunin nangma nasepna teng kei a ding taktak hi ci-in umin kong sang ta hi. Tua na up a leh nang pen tawntung sihna hell pan suakta in vantung gam a tung ding na hi ta hi. Halleluiah. Na min mangngilh pak lo bang hi. Kip Khai, Kip Khai pen tun Zangkong ciah ding gentehna maw? Kawlgam ciah ding, Zangkong Kawlpi dong pai ding. Bangbang hileh vanleng tuan khong nuamsa keng, sum la tam bei lua. Ka khe tawh kei than pai ning ci leh a tung zo dia? Tung ding maw, tung lo ding? Tung lo ding hi maw kai. Ama tha suang thei maw, suang thei lo? Suang thei lo. Miksi khat pen gentehna maw? Hih Louisville panin ah bangbang hileh Zangkong ciah ning ei ci-in ah miksi ama tha tawh pai sawm leh tung zo ding maw, tung zo lo ding? A tun ma hih khuasung nangawn kantan man lo a mawtaw khawng in ah siklum ding hi maw? Tua ahih ciangin Zangkong a ciah ding, kei tu kha 24 nite ciah ding, Zangkong a ciah ding, kei tungah maw, ka van tungah maw, kei tungah tua miksi hong belh ziau le pen kei ka tunte tung ding, ama pai kul maw, kul lo? Kei ka tun ciang amah tung ding maw, tung lo ding? Tung ding hi maw kai. Tua mah banga vantung i tun nadingin nang tha tawh tung zo lo ding cina, nang hoihna, nang zuihzawhna, nang sepzawhna tawh tung zo ngei lo ding cina, vantung pan hong pai a vantung a ciah kik pa, ni khat ni ciang hong la ding pa pen umin, kei a ding taktak ka Topa ka Honpa hi ci-in umin, na san le ama tungah a kibelh a kinga na hi ta a, amah a tun ciangah nang a tung ding na hi den ding hi. Halleluiah. A kitel hia guai? Tua ahih manin ah eite pen vantung gam a tung dingte i hihna pen upna tawh Jesu nasepna na san ciang nang pen vantung gam a tung ding na hi ta hi. Halleluiah. Paul in ah Timote nihna a lian 4 a neu 18na sungah simpak, simpak ding hi. Vantung gam hong tunpih ding hi ci ngeungau lian hi. Khat a mu masa penpen in simpak ding hi. Topa in siatna khempeuh panin kei hong honkhia ding a, amah vantung gamah muanhuai takin hong tunpih ding hi. Amah in a tawntungin minthanna ngah ta hen. Siatna khempeuh panin ah ei kei hong honkhia ding a, ama vantung gam hong tunpih ding hi ci lian hi Jesu. Halleluiah. Paul in i Topa Jesu muanhuaina hih bangin ah na na gen zen hi. Halleluiah. Sawltak a lian 4 a neu 12na ah, leitung vantungah eite hong honkhia thei ding Jesu lo buang min dang bangmah kuamah om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin tawntung hell pan si a, sorry, hell pan suakta a, vantung i tun nading, gupkhiatna i ngah nading pen leitung vantungah hih Jesu lo buang om lo hi. Tua Jesu pen tunin nang a dingin upna tawh na san leh nang a hi pah a. Halleluiah. Na pumpi a sih khit ciang na kha pen hell ah pai nawn loin tawntung nuntakna lampi thakah a kalsuan ding ahi ta hi. Halleluiah. Mawhna bangzah takin om mah ve aw, nei mah ve teh aw, hoih nai kei ve teh. Ahi hang Eite mawh nei i hih laitak mahin eite tang dingin ah Jesu hong si hi. Halleluiah. I mawh laitak mahin i hoih khit ciangah si pan lo. I mawh laitak mahin ei tang dinga si ngam Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua nang mawhnate en nawn kenla, singlamteh tungah Jesu sihna kei a ding hi ci-in ah, singlamteh sihna Jesu kephung tuni takin na zot ngam a leh nang pen hotkhiatna ngah na hi ta hi. Na mawhna bangzah takin tam mahmah ta leh tua khempeuh a sisan in ah maisak khin ta hi. Midik suahna cih pen Lai Siangtho siam pawlkhat in a gen ciang, eite midik bangin mimawh kim lai, midik in hong kisang hi cih pen, midik cih pen mawhna tampi bawl khin ta lecin Jesu sisan in tua na bawlsa khempeuh a vekin phiat khin ta a, mawhna a bawl ngei lo midik bangin nang kisang ta hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu sihna le a sisan tunin eite suahtakna hi. Halleluiah. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diangsak, tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. Halleluiah. Halleluiah. Tunin kei a ding taktak hi ci-in na san a leh nang pen gupkhiatna ngah na hi ta hi. Jesu pen ka Honpa ka Topa taktak hi i cih ding hi ka Topa deih pen. Philippi a lian 2 a neu 11na ah, lei khempeuh in Jesu Topa hi ci ding a, khuk khempeuh khuk ding ding ci hi. Halleluiah. Tunin Jesu ka Topa hi teh na cih ding bekbek tunin Topa nang le kei lamen hi. Topa aw, tunin nangmah hong honkhia pa nang lo leitungah om kei ci a, nang bek mah hong zuan ing, nang bek mah hong bel ing, nang bek mah hong muang ing ci a, ama tungah na ki-ap a na kipulak ding Topa in deih hi. Halleluiah. Cingciang pen tuam khat gen nuam hi ciangin ah, hehpihna tawh them khat maw, na na ngak lai ung la. Tua Jesu a um a, a sang mite pen Jesu in ah hong vaikhak pen Mate a lian 28 a neu 19na ah, mi khempeuh keima nungzui suaksak unla, bang ci ta? Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum ta uh. Guai, tua Jesu Honpa Topa na san khit ciang ama thupiakna zui dinga nang na ki-ap ding Topa in deih hi mawk hi. Mate lian 10 a neu 31, 32na bang gen hiam cih leh, keima mi ahihna mite mai-ah hong pulak mite pen kei zong vantung ka Pa mai-ah ka pulak ding ci. Hong pulak lo mite pen vantung ka Pa mai-ah ka pulak kei ding hi. Tunin pulakna pen kam tawh pulakna, Jesu ka Honpa ka Topa hi ci pulakna kam tawh nam khat. Nam nihna pen Jesu i hong thupiak, tui kiphum dinga hong piak pen, tua na man ciang kei pen Jesu pen ka Topa taktak hi ci a, mite mai-ah mi tampite thei a, a kipulak khia na hi ta hi. Halleluiah. Jesu pen a pulak khia na hi ta hi. Halleluiah. Pawlkhat in tui kiphum kul kei, um peuh leng hi lel ding. Um khinkhian ding, i up lam zong kuamah theisak lo ding. I sanggam pawlpi pawlkhat pen na up taktak a leh upna ngah ding ci. Tun tui na kiphum a leh upna ngah ding ci. Kuamah theih kul kei, pai lo ah. Lui-ah kei man phum pak ning ei. Kisim phum, kuamah gen theisak lo. Tua bang hi loin mite mai-ah tui phumna tawh i upna pen a pulak dingin a Topan deih hi. Tui kiphum ding deih ahih manin Jesu mahmah zong amah mah ama khekhap i zuih theih nadingin amah mah hong kituiphum a. Koi lai-ah kituiphum ci ei ta? Jordan gun ah. Kua'n tuiphum? Tuiphumpa Johan in ah tuiphum hi. Tui theh hi ci lo ei na, Jordan gun ah. Phum hi ci mawk hi ei. Halleluiah. Tui tak hi zong ci lo, phum hi photphot ahi ve. Jesu kiphumna in ei gen pen maw. Tua ahih manin ah Jesu pen a dang tuamtuamte ahih laitakin Pasian ompihna kigen lo a, tui hong kiphum a kipanin ah Jesu pen vantung, tui a kiphum laitakin vantung pan awging khat in bang ci ei ta? Hih in ka it, ka lung hong kimsak ka tapa ahi hi. Tua laitakin bang ci ei ta? Kha Siangtho van panin ah hong kumsuk in ah Jesu i lianko tungah hong tung. Guai, tui i kiphum ciang Jesu Topa hi ci-a sanga tui i kiphumna in Pa lungkimna, Pasian lungkimna kingah hi. Halleluiah. Halleluiah. Um leng pha zo e. Kituiphum sese kul kei, min thei kha inteh. Tua bang dinga Topan deih lo aina. I pate khong, i nute khong, hih ka nu hi, hih ka pa hi, mi lakah i cih ngam dinga kideih dana maw. Mi lakah ci ngam kei thapai lecin, na zi, hih ka zi hi ci mi lakah pulak ngam lo. Na zi a lungkim dia. Mi nong dot ciang zong kei ka sanggamte hi khawng ci mawngmawng lecin, na zi a lungkim dia. Inn tunte bel bai lo thei. Aina, tunin tua Jesu pen ka Honpa ka Topa hi ci-a mipi mai-a na kipulak khiatna tuiphumna in vantung ah i Pa lungdam hi. Ama lungkim, ama lungkim hi. Tua pana Kha Siangtho vangliatna tawh Jesu tungah tun bangin ama nungzui le amah Honpa Topa sanga mi mai-ah tui na kiphum ngam ciang Jesu a lungdam Pa a lungdam a, Kha Siangtho zong a lungdamin nangma tungah ama vangliatna tawh Kha Siangtho hong tung ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuiphum pawlpite in a diakin tui kiphumsate bek panmun pia thei cih pen Jesu a ki-ette ahi ve. Panmun i cih pen bang ei ta? Nasep ahi ve. Topa Jesu pen a Pa na sem dinga hong kithawite tui kiphum masa sese hi. Tui kiphum in tua khit ciang nasep kipanpan hi ci. Aina, ei zong tua tui mah a tui a kiphum Jesu a um taktakte bek pawlkip mi hi. Pawlpi a zong pawlkip le pawlhuam cih khong om lai hi. Tuiphum ngaina taktak bang ahih leh pen Jesu a sangte bek mah pen pawlkip a kisang hi maw pen tui kiphumte bek maw. A thu a bai lo, nidang a bai lo dan hi leh maw. A yang tuate pen a thupi masa lo zaw in ah Jesu pen um a na sanna mite mai-ah tuiphumna tawh na lah ding pen Pasian deihna hi. Halleluiah. Tuiphumna in gupkhiatna ngahna maw? Hi maw hi lo? Hi lo. A yang gupkhiatna na ngah ciang Jesu thupiak na man ciang thu hong pia pa lungkim hi. Halleluiah. Thu hong pia pa lungkim hi aw kai. Halleluiah. Tua ahih manin ka mi tate ka mi sawl ciangin hong man ciangah i lungkim, ahi na i lungdam. Hong man kei leh i ta bel hi veve hi na hia. Hong man loh ni pen i heh suak mahmah hi. Tuni-in a thu na man ciangah Pasian na tungah lungkim a, na man loh hun tantan pen i Pa pen nang tungah a ta hihna kikhiam lo napi, nang tungah pen lungkim zo lo hi cih phawk ding thupi. Amen. Tua ahih manin Pasian thupiak cih pen piangthaksate thupiak nam nih, tui kiphum ding, tua khit ciang nek khawm ne ding. Kei na hong phawk nading un na ne un ci mawk ahih ciangah maw, tua gel pen thupiak nih hi a, piangthak Jesu Honpa Topa sang mi khempeuh pen i zat ding i nam nih Jesu in ah thu hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. I gen tua ciangah, pialbawl nihna, gupkhiatna i ngahna pen Jesu in i mawhna teng hong lakkhiatsak in ei sih tang dingin ah amah hong si hi. A sisan in i mawhna khempeuh maisak hi. Tua na lungsim sungah na up uh leh gupna na ngah ding uh hi. Halleluiah. Hei, halleluiah. Kha le, a manman ding hi ta ngei maw? Kha le, tunin um maw um lo? Um maw um lo? Um maw um lo? Um. Tua le um ci leng en gupkhiatna ngah maw ngah lo? Ngah maw ngah lo? Ngah ding maw ngah lo ding? Ngah ding maw ngah lo ding? Kha le, tunin Jesu um maw um lo? Um hi ciang vantung gam tung ding maw tung lo ding? Tung ding i cihna bangin hong tung, hong kipsak. Bang hanga tung ding? Jesu sisan hang tua pen a bangci den ngah ding ci ei ta? A umte ngah ding. Halleluiah. Nang tungah Pasian in bang kal? Nang tungah Pasian bang kal? Upna. Tua na upna na let kip ding tunin thupi hi. Amen. Na upna na let kip nak le nang pen gupkhiatna ngah na hi a, gupkhiatna ngah mite pen Pasian in tua um mite pen bang suaksak ding ci ei ta? Ama tate dingin sang ta hi ci. Halleluiah. Eite pen tunin ah gupkhiatna ngah bek hi loin ah kua bang suak ding ei ta? Pasian ta. Halleluiah. Pasian ta bek hi loin tua banga a um mite Efesa lian 1 a neu 13na ah ama mi ahihna pen bang tawh ciamteh ci ei ta? Kha Siangtho tawh siltuma hong ciamteh hi ci. Halleluiah. Tua ahih man Kha Siangtho tawh eite siltuma hong ciaptehna pen Jesu i upna hangin ah Kha Siangtho ngah. Aina. Tunin tua Jesu honpa Topa na sang mite a sungah Pasian in Kha Siangtho tawh keima mi ci a ciamteh hi ci. Halleluiah. Kamtuam paute bekin Kha Siangtho ngah cih bang hi lo aina. Jesu uma na san nak le ama tate na hi a, ama tate, ama neihsate na hihna a Kha Siangtho tawh na sungah Kha Siangtho koih in hong piaina nang ciamteh ta hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in vantungah Pa pen Pa aw ci-in ah hong cisak, hong samsak hi ci. Halleluiah. Pasian pen Pa aw na cihna nang kam bek pan, na lungsim bek pan hi loin na sungah Kha Siangtho in ah hong pulaksak hi ci. Halleluiah. Tua bek hi loin ah tua Kha Siangtho pen na dahsak kei ding uh hi ci ei. Ei, i nuntakna gupna i ngah ciang Kha Siangtho hong kipia, tua Kha Siangtho pen na lungdamsak un, na dahsak kei un ci. Aina, Kha Siangtho deih lohnate i zat ciang Kha Siangtho dah hi. Amen. Amah i lungdamsak nadingin ah tunin ama deihnate tua i sungah Kha Siangtho hong kipia pen naungek bang hi leh kha lam na kha pen a suak thak hi pan ahih manin an na piak kul hi. Bang an pia ding? Lai Siangtho Pasian kammal. Halleluiah. Tua tawh na vak ciang Pasian kammal tawh vak a, thungetna, phatna, biakpiakna tawh tua kha na vak ciang na kha, na sungah Kha Siangtho lungdam ding a, tua Kha Siangtho picing in ah hong khangcing ding a, hong kulto ding hi. Halleluiah. Pawlkhat in tua Jesu a san ding pen bangbang hi leh, tua Jesu pen kei ka mawhna tam lua tu laitakin ah ka zu zong a thawl ah om lai, hih teng a bei masiah bangbang hi leh sang ngam kei ning, kei hih bangpi tawh sang ngam kei ning ci. Nang hihna en ken la, tu mahmah in mawh nei i hih laitak a ei tangah hong sipa pen tu mahmah na san ding Topa'n deih hi. Nuntakna bang hun ah bei ding cih pen kithei lo hi. Mangmupa khat in ah vantung le hell mu a, Vantung kongkhak lut nadingah bang lai kisuang hiam cih leh tuni cih lai kisuang hi ci. Tuni, tuhun, tun um ning, tun sang ning a ci mite pen vantung a tungte hi ci. Hell lutna kongkhak tungah zing ciang a cite hi ci maw. Zing ciang damin sang ning e, damin damin a cite pen hell tung hi ci maw. I nuntakna bang hunah bei ding cih kigen thei lo hi maw. Aina, tua ahih manin tuni mah in tua Jesu na san ding pen Topa in deihsak hi. Halleluiah. Tuni tak mahmah in Jesu a nangmah ka honpa ka Topa in hong sang ing ci-a ama kiang na zot ding Topa in hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang mite pen gupkhiatna ngah vantung gam tung ding i cihte hi a, mawhna bel mihing in kinei lai mah a, iang hell na tun nading mawhna Topa in nang tungah mu nawn lo hi. Halleluiah. Bang hang Jesu in hong lakkhiatsak khin ta hi. Nang tua um na hih cianga nang tungah hell tun nading mawhna mu lo a, a iang hell tun theihna lampi khat om lai. Bang tawh kitung thei hiam cih leh Jesu nasepnate na up kei a leh a um lo mite in mawhsakna thukhenna thuak ding hi. Hell tun, dena mawh, zana i gen mawhna teng khempeuh tampi om a, tua tengin hell hong tun a, tun tua i tun nading pan Jesu in hong gum a, eite hell i pai nading a lampi om lo. Aina, ahi hang lampi khat a om khat om kiukiau a, tua pen a umte hih tawh kisai nawn lo a vantung tung ding a, na up nop kei a leh hell, na mawhna hanga hell pai ding hi loin na up loh mana hell pai ding hi ta hi te. Aina, tua ahih manin tuni-in ah Jesu hong hotkhiatna, tuni-in Topa hong sang ing. Kei mimawh hing, mikhial hing. Kilawmna khat zong nei keng. A iang nangmah sihna kei a ding taktakin ah tuni-in hong um taktakin, hong sang taktakin, ka honpa ka Topa ding nangmah hong sang ing ci-in tuni na pulak a leh Topa nang pen gupkhiatna ngah a Kha Siangtho tawh hong ciamteh pah ding a. Halleluiah. Kha Siangtho tawh hong ciamteh in, tua na Kha Siangtho a picin toh ciang Pasian in ah pawlkhatte kamtuam a ngah suak pah om ei, a nung ngah kik zong om ei. Bang hun ci lel tua pen kamtuam pau cih pen Kha Siangtho letsong hi a, nasep nadinga letsong kipiakna maw. Tua ahih manin upna na ngah khit ciangin ah tua banga ngah zong om, na ngah loh hangin ah Kha Siangtho a nei lo hi lo a, a nei mah na hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntaknate tuzan Topa ka theihsa ka zaksa hi mah taleh nangma tungah tuni-in ka nuntakna thateng hong ki-ap kik in. Hong sang ing, nong tatkhiatna ka um hi. Na sihna kei a ding taktak, nidangin na sihna ciang bek ka thei a, tun kei a ding taktak ahi lam ka phawk hi. Tuni-in ka sungah nangmah ka honpa ka Topa dingin um in kong sang hi, ka sungah hong lut inla hong teng inla ka nuntakna nangman hong nei ta in ci-in ah tua Topa i san ding Topa deih hi. Nupa kingai mahmah in a iang kiten taktakna cih pen a om ding pen kiteng lo a kingaite nupa kici thei lo hi. Aina, Jesu hotkhiatna zong hi mah bel, man mah bel hi mah ci ci na iang nang a ding taktak a na san masiah nang a hi thei lo hi maw. Tuni-in amah tawh kiteng ding cih ciang, nupa kiten ding cianga i pumpi i nuntakna khempeuh pen kipiak tuahna kisam hi maw. Jesu in singlamteh tungah pumpi bup hong pia khin ahih leh tuni-in nang na nuntakna na lungsim khempeuh sit nei lo na bup a na ki-ap ding Topa in deih hi. Halleluiah. Ka pumpi ka khut ka khete nang a dingin a tuni-in hong zang nuam ing. Nang a dingin hong ki-ap ing. Ka lungsim khempeuh hong ki-ap ing. Nangman hong nei ta in ci-a Topa tungah na ki-ap ding Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Hale, lamakaite hehpihna tawh laisa lai dia, gamlum phamawh kei maw. Tua sisan a cih lamakaite hong paito unla, tua hong makaih dinga, tuni tak pen guai gupkhiatna ngahsa tampi tak i vekin hi mah hang. A iang a thakin ah a mai-ah pai ding hanga, hih la support ding hanga tua khit tak ciangin ah lei khempeuh in Jesu in Topa hi ci-in khuk khempeuh khuk din ding ci mawk ahih teh, Jesu mai-ah kiniamkhiatna tawh i vek a khuk din thei keng. Khuk din suk dinga Topa nangmah honpa Topa in um in kong sang hi ci-in ah i I vekin Topa mai-ah kipulak in thu ngen ding hi. Nang le kei tang dinga si Jesu hi. Halleluiah. Mawh nei i hih laitakin, amah thudon lo i om laitakin, eimah hong itin ei tang dinga hong si Topa hi. Amah thudon lo a na nungngat laitakin, nangmah itin hong sam, itna tawh hong sam i Topa hi. Tunin tua sapna tunin na dawng thei diam? Jesu na sapna aw za ing, tunin na kiang hong pai ing ci-in. Singlamteh tungah a thuakna, nang le kei hong it hangin a hong itna hangah a thuak hi. Jesu ka hong pang a, Topa nong min kong sang hi ci-in ah, i vekin a mai-ah pai kei bo ia. Dente thu nget ciang a kizat kizat hehpihna tawh a mai-ah vekin i vekin thuan hi. Dente sia tengin ah, sia tengin ah thu ngetsak ding maw? Sia tengin ah thu ngetsak ding. I din pah na zong na phamawh lo maw? Ka sak sung i din nop bel kiding thei, khuk din pah nop bel khuk din thei. kilawm tunin mawh nei khial nei nang le kei hi. Hi mah ta leh eite hong sisak loin, eite hangin ah i Topa Jesu in i mawhnate ngei tung pan lakhia in a man pua in, ei sih tang dingin a singlamteh tungah hong si hi. Jesu aw, si ding kilawm keimah hi zaw ing. Tunin kei tang dingin nong sih mahmah ka lungdam hi. Sihna pan a kei hong honkhia pa, ka Topa ka Honpa nangmah kong sang hi. Tunin ka mawhna khempeuh na sisan maisak zo ahih manin ka lungdam hi ci-in ah tua Jesu samin, tuni nangmah khe phung hong zuan in, ka nuntakna nang nei ta in, ka sungah hong teng ta in ci-in Jesu samin i vekpi in ah thu ngen ni. Siate nong i lungsim ah suak bangbang in ah khut nga a thu ngetsak ding i thu suak leh, i vekin khut nga in ah thu ngetsak ding hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, amen. Oh, Topa, tuni nangmah khe phung hong zuan na tate, na khe phung hong zuan, Jesu ka Honpa ka Topa hi ci-in nangmah khe phung hong zuan na tate nangman hong sang. Na tate nangman hong sang in aw Topa. Na tate nangman hong sang in aw Topa. Na tate nangman hong sang in aw Topa. Oh, na tate nangman hong sang. Oh, singlamteh tungah si ding kilawm Pa aw, kote hi zaw ung. Si ding a kilawm kote hi ung. Ka mawhnate tam mahmah ta leh na sisan in maisak zo ven. Lungdam mahmah hi bang itna koi na ngam lo kei ung. Nong itna lungdam ngei na khe phung hong zuan. Na tate tuni hong sang in aw. Na khe phung hong zuan na tate hong sang. Na khe phung hong zuan na tate. Na khe phung hong zuan na tate. Na khe phung hong zuan na tate nangman. Na khe phung hong zuan na tate. Pa aw, tuni nangman hong sang. Na khe phung hong zuan na tate nangman hong sang. Na khe phung hong zuan na tate nangman hong sang. Oh, Jesu ka Honpa ka Topa nangman hong sang. Na khe phung hong zuan na tate nangman hong sang in aw. Oh, lamdang takin thupha pia in aw. Oh, nangmah khe phung hong zuan na tate, oh, nangman hong sang in aw. Na tate nangman hong sang in. Na khe phung hong zuan na tate hong sang in aw. Na khe phung hong zuan na tate hong sang in. Oh. Na khe phung hong zuan na tate tuni nangman hong sang in. Na khe phung hong zuan na tate tuni nangman hong sang in. Na khe phung hong zuan na tate hong sang in. Hong sang in aw Topa. Ka mawhna tam mahmah ta leh ka mawhna tam mahmah ta leh na sisan in ka mawhnate maisak zo ven, lungdam. Hih bang itna koi ah ka mu nawn ding hiam Jesu? Nangmah hong it nuam ung ei. Jesu aw, nangmah hong it nuam ung ei. Jesu aw, nangmah hong it nuam ung ei. Tuni na khe phung hong zuan na tate nangman hong sang. Oh, na khe phung hong zuan na tate nangman. Na khe phung hong zuan na tate tuni nangman hong sang in aw. Oh, Jesu aw, na khe phung hong zuan na tate tuni nangman hong sang in. A lamdang takin thupha pia in Oh, tunin Jesu hong itna tunin ngaihsun in. Mawhna lianpi neih lai nangawnin eite tang ding a si Jesu hi. Oh, hih bang itna koi ah om nawn ding hiam? Tunin tua Jesu itna, Jesu aw, tunin nangmah hong it ing, na khe phung hong zuan ing ci-a i kona tunin Topa nong sang ding hi. Topa tungah kiko ing, Jesu aw, ka Honpa ka Topa. Oh, nangmah hong sang ing zo. Jesu Topa hihna khatvei ka nung mahmah hong sui inla, kammal kisui in ah Jesu Topa i sanna khatvei pulak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu in Topa hi ci-in ah lei khempeuh in pulak ding a, khuk khempeuh khukdin ding ci hi. Tua ahih manin ah pulak ding hi hang. A khukdin theite khukdin ding hi hang. Topa Pasian aw, keimah mimawh ka hi a, ka mawhna thamanin tawntung sihna hell a tung ding ka hi hi. Leitungah hong hon thei ding khat zong om loh laitakin na Tapa Jesu kote tang dingin nong piak manin ka nuam uh hi. Jesu aw, nangmah in ka mawhna teng uh hong lakkhiatsak in, nangma lutungah nangman pua in, mawhna thaman sihna ka sih tang dingun singlamteh tungah sihna nong thuak manin ka lungdam uh hi. Jesu aw, tuni a kipanin tawntung sihna pan, leitung haksatna tuamtuam khempeuh pan hong gumpa le nisim ka nuntakna ah ka Topa dingin nangmah umin nangmah kong sang hi. Singlamteh tungah na sihna, na sisan manpha tawh mawhmaina nong piakna kei a ding taktak hi ci-in tunin umin kong sang hi. Jesu aw, ka nuntakna buppi nangmah a dingin kong kipia ta hi. Ka sungah Kha Siangtho tawh hong teng inla, ka nuntakna nangman hong nei ta in. Nangma deihteng deihsak inla, nangma duhteng duhsak ta in. Nangma deih lohte hong deihsak kei inla, na duh lohnate hong duhsak kei ta in. Aw, tuni in ah nangmah a ka hi ta hi. Nangmah a ka hihna ka kam mahmah tawh tuni in nangma mai le hih mipi mai-ah kong kipulak hi. Ka nuntakna hong sang in. Jesu minin kong ki-ap ing, Topa Pasian aw. Kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah lungdam lua ung. Nangma nong gupkhiatna thute mihing lampang pan ka kigen theih zah tawp uh tawh kigen in, tuni takin nong gupkhiatnate nong pulaksak manin ka nuam uh hi. Kote gen theih hilh theih tua ciang bek hi, Topa. Maban Kha Siangtho mah man amaute lungtang, kote lungtang sungah nong gupkhiatnate a kitel le a kicing zaw in nangman hong hilh zaw ta in. Mawh nei ka hih lam uh Kha Siangtho man kiphawksak ta in. Nong gupkhiatna teltakin hong lak inla, hong lungdamsak ta in. Nang mahmah in lungdamna suahtakna hong pia ta in. Tuzan ka ihmut uh ciang zong ka mang sung uah nong itna le nangmah nong gupnate teltakin hong lak ta in. Ka nuntakna uah Kha Siangtho in hong hilh toto ta in. Khamuanna ka neihnate hong telsak ta in. Nang hanga ka khamuannate uh dawimangpa'n hong haza in, hong bawlsia nuam in, hong sut nuam, hong guksak nuam mah ta leh, hong guksak zo lo dingin nangman hong kembit ta in. Ganhing tawh biakna in kum khat bek mawhmaina kipia a, na sisan tawh biakna nong piaksakna in a tawntunga gupkhiatna ka ngahna uh ahihna tunin mimal khat kim lungtang sungah hong telsak inla khamuanna hong pia ta in. Tua nangmah kong upna uh pan a pial lo dingin mimal khat kim nuntakna nangman hong lawng inla hong kembit ta in. Hunte nuamtaka nong zawhpih lungdam kong ko uh hi. Tunin Jesu Honpa Topa in umin sang ing cin Pasian mai le mite mai-ah kipulakin a ki-ap Topa mi siangtho eite khempeuh tungah i Topa Jesu Khazih hong itna le hong hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna thupha le Kha Siangtho lamlahna, makaihna, ompihna thupha khempeuh in eite khempeuh tungah tu le a tawntungin hong omin kip tawntung ta hen.